Саргыланнын саргыгыт, туругурдун туруккут, бары үөрэ-көтө уһуктабыт, саха көрдөрөр-иһитиннэрэр компания саҥа күн биэриитин саҕалыыр, уонна тиэннэ 2 чаас устата эһигин кытта бииргэ буолуом, ыытааччы Саргылана Горохова. Бүгүн неделя күнэ бээтинсэ, кулун тутар 17 күнэ, тон үлэҕит сыралаах ынньалаҥа дьэ бу үүнээри турар, онон тон бу ынньаланнаргытын туһалаахтык атаарыаххыт диэн бигэ эрэллээхпит. Онтон дьэ халлааммыт туруга бүгүн хайдаҕын халҕыы истэргэ тиэтэйин. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн харсыарда хүрбэ 3 градус тымныы, күнүһүн 9. Илиҥ эҥэргэ 17, күнүһүн 10. Соҕуруу улуустарга 12 градус тымныы, күнүһүн 8. Бүлүү бөлөх улуустарга 10 градус тымныы, күнүһүн 5 градус тымныы. Өлүөнэ алын тардыытыгар хүрбэ градус, күнүһүн 13, арҕаа улуустарга хэттэ. Күнүһүн 1, Халыма Индигир улуустарга 10, күнүһүн хэттэ, Дьааҥыга хүрбэкки, күнүһүн 13, Хотугулуу арҕаа улуустарга харсыарда 10, күнүһүн 6, Дьокуускай куораттар харсыарда 6 чааска хүрбэ 6 градус тымныы, салгын баттааһына хэттэ үс 4,5 миллиметргэ тэннэспит. Күн устата куораппытыгар соҕуруулуу илиҥҥи 1 секундаҕа метр түргэннээх тыаллаах буолуо, күнүһүн хэттэ 9 градус тымныы буолара күүтүллэр. Оттон буоларын курдук биһиги быһа эбииргэ үлэлиибит, онон оттон WhatsApp хитимгэр эмиэ эһин кытта хэбээспитин тутабыт, онон нэһилиэккит солунун туох эрэ интириэһинэй кэпсээҥҥитин биһиэхэ ыытыаххытын сөп, биһиги то үөрдэ көтүтэ төһө кыалларынан ааҕан иһитиннэриэхпит. Оннуттан салҕыы өрөспүүбүлүкэ сүрүн холуннарын истэргэ тиэтэйэҕин. Саҥа күн ыытааччыларыгар махтанабын, салгыы сахалыы тылынан тахсар соннору көрөгүтүөр гырабын. Үтө сырданнан. Волонтер быраастар Владивостокка үлэлэрин саҕалаатылар. Чопчу идэлээх быраастар Дальнай Востокка Саха сирин представительствотын кытта тэҥҥэ ый устата миэстэтигэр бар военный госпиталларга сылдьан консультация, сүбэ-ама биэриэхтэрэ. Быраастары кытта мобилизованнай дьоҥҥо өйөбүл буоларга волонтердар эмиэ кыттыаллар. Кинилэр гуманитарнай таһаҕаһы наардырга, бааһырбыт байыстар бүөбэйдиргэ төрүт аһы үөлү бэлэмниргэ үлэлэһэллэр. Сыла хоруга диэн бу Дальний Восток куораттарга Владивостокка, Уссурийскайга, Хабаровскайга бар, госпитальга, уонна военный частарга бар ранение ылбыт саллааттарбытыган күүс-көмө буолан кэлэһэддебит. Ол курдук бригадабытын буллаҕына психиатр быраас бар, терапевт быраас бар, кинилэр өттүлэригэн элбэх вопростар киирэллэр. Онно төһө кыах баарынан отто биһиги ол вопростарга эппиэттээммит дьоннорбутун күүс-көмө буолар өйдөбүт теммит бэлиэтибит. Бүлүү куоратыгар Саха Республикатын народнай поэта, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ Былатын Ойунскай атынан Сударственный премия лауреатта, прозаик, тылбаачыт Михаил Алексеевич Тимофеев 91 саагарналаах үөрүүлээх тэрээһин Иван Гоголев Кындыл атынан Оройуоннааҕы кииннэммит библиотечнай ситимҥэ буолан ааста. Тэрээһини народнай поэт кытылыгар суруллубут Саха Республикатын өрөгөйүн ырыатынан саҕалаатылар. Маннык айылҕаттан талааннаах киһи эрэ кэрэхсиир киһитэ. Кимтэн кииннээҕин, хантан хааннааҕын, олоҕо-дьаһаҕа, үлэтэ-хамнаһа хайдах салаллыбытын туһунан биир дойдулаахтар билиһиннэрдилэр. Михаил Алексеевич суруйан хаалларбыт хоһоонноро өссө да ыллана, имньилара ааҕылла, ахтылла тураллар. Бу биһиги улууска биир хаамай улахан киэн туттар поэппыт буолар. Онон ол киһи туһунан ыччат уонна то кини били Иван Гоголев курдук туох драмаҕа элбэхтик үлэлээбэтэх уонна буолан хайдаҕара кинитээҕэр биһиэхэ аҕыйахтык биллэр диэхэнибин. Оҕунан баран отто кини хоһоонноругар туох да үрдээх элбэх айыллан турар ырыа. Норуот тапталлаах ырыһыта Ольга Иванова Сидоркевич үбүлүөйдээх сылыгар анаан кини аатын сүгэр Амматааҕы оҕо айар дьоҕурун сайыннарар киин «Возвращение белого оленя» диэн оҕолорго аналлаах испиктээкили былырыын туруорбута. Онтон бүгүн, онтон бэҕэһээ ити туруоруну Дьокуускайга көрдөрдүлэр. История быыһын сэгэттэххэ Ольга Петровна 1919 сыллаахха Амма чэчирэ ансаамбылын кытта «Белый олень» диэн испиктээкили туруоран киин телевидениеҕа баран уһуллубуттара. Ол кэмҥэ Сойуус үрдүнэн көстөн үгүс сэҥээриини ылбыта. Маныаха талааннаах киһи үлэтин утумнаан ити туруору салгытын сыанаҕа режиссер Евгения Попова туруорда. Манна Амма, Абаҕа, Чакыр, Сатаҕай нэһилиэгин оҕолоро кытыннылар. Айымньы төрөөбүт дойдуга тапталы иҥэрэр, айылҕаны харыстыыр ис хоһоонноох. Манна Ольга Иванова ырыалара, Амма чэчирэ ансаамбыл быһылларга илдьэ кэлбит репертуара барыта аныгылыы тэтиминэн, аныгылыы музыканнан саҥардыллан, инники кэнчээри ыччаппытыгар үйэтитилиннин диэн турда, барыта мустан, оҕолор ыллыыллар, үҥкүүлүүллэр. Сценарийа хара маҥнайгыттан нууччалыы тылынан суруллубута. Субучааска сонуммут итинник салгыы тылы саҥа күн ыытааччыларыгар биэрэбин көрсүөххэ диэри. Биир идэлээхтэрбэр махтанабын, оннуттан күндү көрөөччүлэрбит, эһиэхэ анаан хойбот сонуну биһиги эһиэхэ тутатына уунабыт оннуттан хас биирдии көрөөччү сарсыарда дьэ утуйан турда тураат биһиги эпиирбитигэр холбоноргутугар оттон барҕа махтанабыт биһиги хаамай эрдэһит көрөөччүлэрбит оннуттан сарсыарда турда тураат дьэ бүгүн улустарбыт тугу кэпсииллэр эбитий диэн дьэ элбэх киһи кэтэһэ манаһа олорор буолуохтаахха тус бэйэм эмиэттэн бэйэм сулустар тугу кэпсииллэрин үрдээхтик итэҕэйэбин оннуттан сэҥээрэбин салгыы улустарбыт тугу кэпсииллэрин истиэххэ. Хой, қалтай кэтэһэн олорума, үлэҥ үтүө түмүктээх буолара бэйэҕиттэн эрэ тутулуктаах, хамсаннаххына эрэ туох эрэ тахсыаҕа, туораттан ким эрэ көмөтүн күүтүмэ. Оҕус, бу күннэргэ хобу сиби тарҕатааччылартан ыраах сырыт, кинилэртэн сылтаан соччото суох түгэн кэлиэн сөп. Игирэлэр, ким да эн олоххунан салайар бырааба суох, бэйэ чиэһин көмүскүү үөрэн, дьон эппитинэн сылдьыбакка көҥүл буол. Араак, тугу эрэ уларытыаххын баҕараҕын, саҥаны саҕалыырга буола турары арыый уларытарга уолдьаспыт. Кыраттан да саҕалыаххын сөп, холобура таҥас-сап эбэтэр дьиэҕэ туттуллар мал. Хахай, бүгүн сөбүлээбэт дьыалаҕынан дьарыктаныаххын сөп. Аныгыскыга соччото суох этии киирдэҕинэ тутатына сүбэлэспэт баҕайыта. Дьону хомотуом, туох эрэ диэхтэрэ диэн санаалары ыраах тэйит. Кыыс, бүгүн туппутуҥ барыта тупсуоҕа, санаабытыҥ барыта сатаныаҕа. Саарбахтыыр санаалартан босхолонон, буола турартан сэниэ ылан, холкутук уонна үөрэ-көтө сырыт. Ыйааһын, туох да биричиинэтэ суох барытын устугурда сатыыр курдуккун. Наһаа толкуйга ылларыма уонна барытыттан ньиэрбинэйдээмэ. Скорпион, бүгүн мунньуллубут үлэни үмүрүтэргэ турбут соруктары ситиһэргэ табыгастаах күн үүммүт. Ол эрэн сүрэҕэлдьээн хаарыан күнү таах көтүтэн кэбиһиэххин сөп. Саамай сүрүнэ саҕалаа, онтон бэйэтэ ситимнэһэн бара туруоҕа. Охчут, соҕотохсуйууттан куттаныма, ардыгар соҕотох сылдьар туох куһаҕаннааҕый? Бэйэҥ бэйэҕин кытта хааллаххына хата санааларгын сааһылыаҥ, өр кэм сатаан быһаарыллыбатах толкуйдартан босхолонуоҥ. Чубуку, наһаа ньоҕой буола сатаама, холустук туттаҥҥын дьону бэйэҕиттэн тэйитэн кэбиһиэххин сөп. Күрүлгэн, бүгүн ситиһии аргыстаныаҥ, баҕар үөрүүлээх түгэн кэлэрин кэтэспэккэ сылдьан буолуо, ол эрэн дьылҕа эйиэхэ анаан үчүгэй бэлэҕи бэлэмнээбит. Балыктар, үлэҕэ бэйэҥ сатыыргын эрэ ылса сатаа, сатаабат буоллаххына атын киһи ылсыбыт ордук. Бэйэ настарыанньатын көтөҕөргө киинэ эбэтэр сериал көмө буолуохтара, күҥҥүн дуоһуйа атаар. Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания сылын ахсын ыытар бырайыагын сандал сааһы көрсө улуустарынан айаҥҥа турунан эрэллэр. Оттон тиийбит улуустарыгар бастыҥ туруу үлэһиттэри, талба талааннары, уустары дьэ бу кэпсэтии быһа эпииргэ тахсыахтара. Ону тэҥэттэн маны таһынан медицина үлэһиттэрэ олохтоохтор доруобуйаларын туругун көрөн-истэн сөптөөх сүбэлэри, амалары биэриэхтэрэ. Бу туһунан салгыы кэлэр сюжекка сиһилии көрүөххэ. Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания сылын аайы ыытар Весна на НВК бырайыагынан үтүө үгэскэ кубулуйбут улуустарынан айаҥҥа турунар. Ол курдук, кулун тутар хүббэ-хүббэ биирис күннэригэр бастакынан сандал сааһы Кэбээйи улууһугар көрсөбүт. Манна бастыҥ туруу үлэһиттэри, талба талааннаах мындыр уустары, ситиһиилээх дьону-сэргэни быһа эпииргэ сырдатыахпыт, кэпсиэхпит. Ону сэргэ мэдиссиинэ үлэһиттэрэ олохтоохтор доруобуйаларын туругун көрөн-истэн сөптөөх сүбэлэри-амалары биэриэхтэрэ. Дьэ ол кэннэ нэһилиэнньэни сэргэх ырыа-тойук аргыстаах кэнсиэртэр күүтэллэр. Онон күүтүҥ, сотору Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания эн улуускар. Күндү көрөөччүлэрбит, ото биһиги эпиирбитин салҕаан иһэбит. Онно эпиир устата биһиэхэ араас интириэһинэй, туһалаах сюжеттар баар буолуохтара. Ону тэҥэттэн ыалдьыттарбыт эмиэ баар буолуохтара. Идэтин курдук оннотон бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэлиэхтэрэ Олоҥхо театрын артыыстара Гаврил Минкяров уонна Байбал Колесов. Олоҥхо театрдарын артыыстара уонна режиссердара бары билэргит курдук дьоттон бу Олоҥхо театрыгар Хардааччы Бэргэн диэн олоҥхонон испиктээк турда. Дьонотон бу Олоҥхо театрын сүгүрүйээччилэрэ бары тон билет ылан бараары сылдьар буолуохтааххыт. Оннотон бу испиктээк хайдах турбутун, туох үлэ барбытын, артыыстар дьэ хайдах үлэлээбиттэрин сиһилии кэлэн бэйэлэрэ кэпсиэхтэрэ, биһини кытта бииргэ буоларын. Ону тэҥэттэн бүгүн биһиэхэ эпиирбитигэр ыалдьыттыы кэлиэҕэ Феврония Ядрахинская үөрэҕи сайыннарар уонна идэни үрдэтэр институт филология кафедратын старшай преподавателэ, бу төрөөбүт тыл уонна литература учуутала диэн өрөспүүбүлүкэтээҕи күрэс буолаары турар. Ол туһунантан биһиги сиһилии хайдах быһыылаахтык барарын сиһилии билсиэхпит. Онноттон ону тэҥэ Кэскилээни Лукина эмиэ кэлэн бу күрэс туһунан сиһилии кэпсиэҕэ. Кэскилээни Лукина Горнай улууһун Афанасий Осипов аатынан Бэрдьигэстээх орто оскуолатын саха тылын уонна литературатын учуутала. Ону тэҥэ оттон биһиги эпиирбитигэр дьэ бу суолга-иискэ сэрэхтээх буолуу быһыы-майгы туһунан эмиэ эһиэхэ сюжет бэлэмнээтибит. Онуттан көрөҥҥүт тускутугар туһаныаххыт диэн бигэ эрэллээхпин. Оннуттан буоларын курдук бээтинсэ аайы биһиги айар кинигэ кыһатын кытта көрсөммүт. Дьэ бу хайдах ханнык сахалыы буруолу сылдьар кинигэлэр тахсыбыттарын, бу айар кинигэ кыһатыгар туох акция ааҕааччыларыгар буола турарын оттон эмиэ сиһилии Нюргиана Павлова бу айар кинигэ кыһатын салайааччыны менеджера биһиэхэ кэлэн сиһилии кэпсиэҕэ. Ону таһынан муус устар бэстибээл буолар турарын бары бэккэ диэн билэҕит. Ол бэстибээлгэ оҕо медиа форумун тула биһиги Ольга Семеновалыын кэпсиэхпит. Ольга Семенова Кэскил оҕо бэчээтин кыһатын салайааччыта. Оннуттан күндү көрөөччүлэрбит биһигини кытта бииргэ буолун. Оннуттан бу көрөөччүлэрбит аһиэхата тугу эрэ бэйэлэрэ биэриэхтэрэ. Биһиги уонна тускутугар туһаныаххыт диэн бигэ эрэллээхпин. Оннуттан өссө биирдэ санатабын, биһиги WhatsApp хитимигэр үлэлиибит, солуннаргытын, биһиэхэ ыытыаххытын сөп, оннуттан биһиги төһө кыалларынан ааҕан иһитинэриэхпит. Дьэ күндү көрөөччүлэрбит, оттон хас биирдии киһи күнүн былааннанарыгар халлаан туруга дьэ сүдү күүс буолар. Оннуттан бу өрөбүллэргэ кэлэр нэдиэлэҕэ халлааммыт туруга хайдах буоларын Тускул билгэтиттэн истиэххэ. Үтүө сырданан телевизоры көрөстүлэр. Бастан туран дьөһөгөй айыы уонна күн дьөһөгөй айыы ыйынан эҕэрдэ буоллун. Кулун тутарый 14 күнэ Дьэбдьэкиев күнэ этэ. Бу күн Дьокуускай куоракка 5 градус тымныы буола сылдьыбыта. Тыала суох сылаас күн этэ. Күнүһүн бу күн сылыйан, саас эрдэ кэлэр чинчилээх. Кулун тутар сүүрбэ күнэ, тураах кэлэр. Бу күн сылаас буоллаҕына 40 күн сылыйар, тымныы буоллаҕына 40 күн тымныйар. Кулун тутар 21 күнүгэр күн сааскы тэҥнэһиитэ. Ол эбэтэр күн уһуна 12 чаас, түүн уһуна 12 чаас буолар. Толлук кэлэр, кука куйаланар, тэҥкэ ойуурга суор уйатын оҥостор бастакы сымыытын түһэрэр. Бу күнү саха төрөөбүт күнэ дииллэр. Сырдыкка тахсар туом диэни толороллор, иһиккэ уот иитэн баран, уоту аһатан, алгыс анаан туран күнү батыһа эргийэн кэлэллэр. Уокка дьиэ оҕор үс үрүҥ кылы алҕаан баран биэрэллэр. Кулун тутар 22 күнүттэн саас саҕаланан барар. Билигин кулун тутар 18 күнүттэн 23 күннэргэ хайдах халлаан буоларын билиһиннэриэхпит. Эһигини кытта Тускул. Киин улуустарга Киин улуустарга дьэ бу субуотаҕар өбүгэ түүҥҥү өттүгэр 19 күнүһүн 9, онтон күнүһүн 5 уонна 9 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 35 26, күнүһүн 12 8 градус тымныы буолар. Дьэ уонна сүрдээх улахан күүстээх тыаллар түһээри тураллар. Бу салгын уларыйыытынан сибээстээн, ол курдук бу субуота уонна өрөбүл күҥҥэ күүстээх тыаллар түһэллэр. Ордук Намҥа, Покровскайга сөкүүндэҕэ 12 метрэ, 16 метрэҕэ тиийэр тыаллар түһэллэр. Ону таһынан илин эҥэргэ эмиэ Чурапчыга, Майаҕа, Бороҕоҥҥо 13 метрэлээх тыаллар түһэллэр. Хаар халыҥа бу эҥэр 5 сантиметр буолла. Бүлүү эҥэр улуустарга. Бүлүү эҥэр улуустарга бу субуотар өлгөтүүҥҥэ өттүгэр 5 21 градус тымныы, күнүһүн түөрт 16 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 26 12 градус тымныы, күнүһүн 7 6 градус тымныы буолар. Дьэ уонна субуота күнү эмиэ күүстээх мана тыал түһэр 12-13 метрэҕэ сөкүүндэҕэ 12-13 метрэлээх тыал. Ону таһынан хаар халыҥа 5 сантиметр буолла. Бүлүү эҥэр улуустарга. Соҕуруулуу арҕаа улуустарга билигин түүҥҥү өттүгэр 3-2 градус тымныы буолла, күнүһүн 1 уонна 1 градус сылаас буолар. Онтон кэлэр сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 21 17 градус тымныы, күнүһүн 8-5 градус тымныы буолар. Уонна тыал, дьэ бу субуота күн күүстээх тыал, 13-14 миэтэрэлээх сөкүүндэҕэ. Ону таһынан бэндиэнньик күн эмиэ 13-15 миэтэрэлээх. Бу сүрдээх күүстээх тыаллар түһэллэр, бу салгын уларыйыытынан сибээстээн. Ону таһынан хаарбах халыҥа 5-4 сантиметрга тиийдэ. Өймөкөөҥҥө Өймөкөөҥҥө субуота өрөбүл күн түүнүн 101-19 градус тымныы буолар, күнүһүн 10-19 градус тымныы. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүнүн 30-33 градус тымныы, күнүһүн 22-20 градус тымныы буолар. Дьэ уонна оптуорунньук күнү эмиэ манна күүстээх тыал. Сөкүүндэҕэ 14 миэтэрэлээх, 15 миэтэрэлээх күүстээх тыал, хаарбыт халыҥа 24 сантиметр буолла. Дьааҥы эҥэр улуустарга билигин эмиэ балайда биллэрдик ылыйда. Ол курдук, субуота өрөбүл күн түүнүн 18-20 градус тымныы, күнүһүн 6-17 градус тымныы, онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 35-31, күнүһүн 19-11 градус тымныы буолар. Дьэ уонна манна эмиэ күүстээх тыал бу субуота өрөбүл күн кэтэһиллэр. Манна 11-14 сөкүүндэҕэ миэтэрэлээх тыал түһэрэ күүтүллэр. Халыман дигир улуустарга. Халыман дигир улуустарыгар манна түүҥҥү өттүгэр 10 сүүрбэ икки субуота өрөбүлгэ, күнүһүн 6-10 метр 10 градус тымныы буолар. Онтон сэрэдэ уонна чэппиэр күн түүнүн 30 сүүрбэ градус тымныы, күнүһүн 15-10 градус тымныы буолар. Дьэ манна эмиэ күүстээх тыаллар түһэллэр. Бу салгын нуориттан сибээстээн токулун тутарга куруутун тыаларар. Манна Орто Халымаҕа, Аллараа Халымаҕа уонна бу Алаһыайга 14-16 сөкүүндэ миэтэрэлээх тыаллар түһэллэр. Онтон өссө Андрюскинаҕа эмиэ мана күүстээх тыал түһэр. Ол курдук сөкүүндэҕэ 11-13 миэтэрэлээх тыал түһэрэ күүтүллэр. Ото хаар халыга манна олох чараас, баара суоҕа 14 сантиметр. Арха Арктика улуустарыгар. Арха Арктика улуустарыгар дьэ билигин бу субуота өлүгэ түүҥҥү өттүгэр 9 сүүрбэ градус тымныы, күнүһүн 16 сүүрбэ градус тымныы буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 26 18, күнүһүн 16 12 градус тымныы буолар. Дьэ онон манна тыал диэн буурха диэн түһэр саамай бу сирэ буолар. Онон дьэ бу ордук субуота өрөбүл күннэргэ күүстээх тыаллар түһэллэр. Ол курдук холобура Тиксиигэ, Өлөөҥҥө, Анаабырга 16, сөкүүндэҕэ 16, 17, хороҕор 19 метрэҕэ тиийэ сөкүүндэҕэ метрэлээх күүстээх тыаллар, буурҕалар түһэллэр. Манна хаар халыҥа чараас, ол курдук эмиэ баара суоҕа 35 сантиметр. Дьэ, күммүтүгэр булаҕына эмиэ дьэ куһаҕан күннэр диэннэр эмиэ бааллар. Ол бу курдук бу баскыһынньа понедельникка үрдээх куһаҕан күннэр буолаллар. Манна үс бааллаах куһаҕан күн, онон дьэ бука диэн эмиэ ти хаан сүрэх баттааһынна дьоннор маны сэрэнэ сылдьын диэн уонна ордук айанныыр дьоннорго суоппардарга эрэтэбит бу күн сэрэхтээх буолун диэн. Онтон атын күннэр үчүгэй күннэр тураллар. Сайдам санаалаах сахам дьоно, саханы саха оҥорон сандаарыппыт, киһини киһи оҥорон килэппит, алтан сэргэн анньааччы, аал уоту матааччы, күн дьөһөгөй тойон бэттэх көрөн мичиггин, туску. Айыыһыккыт суола арылыннын, иэйиэхсиккит суола тэлэлиннин, аҕыс айыыһыттаргыт аргыстастыннар, сэттэ иэйиэхситтэргит эҥэрдэстиннэр, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыс эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул. Тускулга барҕа махталбытын тиэрдэбит. Онтон онно салгыы тэттик солунарбытыгар киириэххэ. Саха сиригэр аан дойдутааҕы табаһыттар күрэхтэрэ буола турар. Бу күрэххэ 13 араас регионтан кэлэннэр кыттыыны ыла сылдьаллар. Оннуттан Россияттан, Монголияттан, Кытайтан, аан дойду бары муннугуттан кэлэннэр көхтөөх кыттыыны ыла сылдьаллар. Оннуттан өссө даҕаны бу маннык табаһыттар идэлэрэ киэн эйгэҕэ тахса турара, хотугу аҕыйах ахсааннаах норуоппут культурата сайдара оттон биһигини олус диэн үөрдэр. Салгыы барабыт, онтон норуоттар доҕордоһууларын дьиэтигэр улуу киһибит Өксөкүлээх Өлөксөй паамытынньыга турда. Бары билэрбит курдук, бу кулун тутар 16 күнүгэр улуу киһибит Өксөкүлээх Өлөксөй бэлиэ күнэ буолан ааспыта. Онуттан бары билэ көрө сылдьар буолуохтааххыт араас социальнай хитимҥэ сахалыы киинэбит Оскар курдук үрдүк чыпчаал кыттыылааҕа буолан бу саха норуота олус диэн үөрдэ. Ол эбэтэр оттон убайдыы эдьиий Аргубаевтар Саха сирин чыпчаал наҕараатынан эмиэ наҕараадалаатылар. Оннуттан бу видео ыыппыттар сахаларын сирин көрөөччүлэргэ махталларын тиэрдэллэр. Оттон өрүү да бу курдук саха киинэтэ Оскар курдук үрдүк наҕарааданы ылбытыттан киһини сөхтөрөр. Оннуттан манан тэттик солуннарбыт бүтэллэр. Салгыы сюжеттарбытыгар барабыт, оттон билигин халааммыт туруга сылыйан суолга ис кэһэрэхтээх быһыы-майгы үөскээтэ. Оскуолаҕа үөрэнэр оҕолор дьэ бу саас көрөбүллэригэр бараллара, кэлэллэрэ, тимир көлөҕө олороллоро эмиэ элбиэхтээх. Онон оттон ол эрэн оҕолору бөлөҕүнэн таһар тимир көлө туох быраабылалары тутуһуохтааҕын бу туһунан салгыы сюжекка сиһилии көрүөххэ. Үтүө сарсыарданнан саҥа күнү көрөөччүлэр. Оскуолаҕа үөрэнэр оҕолор сааскы каникуллара чугаһаата, онон сибээстээн сынньалаҥ сирдэргэ тимир көлөнөн таһыы элбиирэ буолуо, араас күрэхтэһиилэр, конкурстар оҕолорго анаан тэрээһиннэр буолар буолуохтаахтар. Бүгүн бүгүҥҥү рубрикаҕа мин оҕону бөлөҕүнэн таһыы туһунан кэпсиэм. Оҕону бөлөҕүнэн таһар оптуобус быраабылалара 2020 сыллаахха 1527 нүөмэрдээх постановлениетыгар бигэргэммитэ. Оҕолор бөлөҕүнэн автобустарынан айанныахтарын иннинэ бу уведомление ыытыахтаахтар ГАИга салайааччылар хойутаабыта 2 күн, онтон эрдэ биэрэллэрэ өссө үчүгэй. Оҕону бөлөҕүнэн таһыы диэн биһиги аҕыс оҕоттон элбэх оҕону оҕону таһыыны этэбит. Ол иһин буолана бу элбэх оҕону специализированнай оскуола автобустарынан айанныыллара үчүгэй. Онтон аҕыстан аҕыйах оҕо барар буоллаҕына, налог органнарыгар регистрацияламмыт фрахтование договорынан тимир көлөтө эппиэттиир урбаанньык суопарынан ыытыаххытын сөп. Билиҥҥи туругунан өрөспүүбүлүкэбит үрдүнэн 498 оскуола оптуобуһа баар. Оҕолору таһар оптуобус сударственнай стандартка эппиэттиир буолуохтаах техническэй туруга, тахограф, анал харыстыыр курдаах, араҕас уонна оранжевай өҥнөөх маячоктаах буолуохтаах диэн бу постановлениеҕа этиллибит. Оҕолору бөлөҕүнэн таһар суоппар эмиэ ирдэбиллэрдээх. Ол курдук бастатан туран Д категориялаах буолуохтаах уонна урукку постановлениеҕа үс сыл стажтаах эбит буоллаҕына, бу постановлениеҕа уже биир сыл кырата суох стажтаах буолуохтаах диэн этиллибит. ГАИ өттүнэн уонна административнай кэһии тэһуох буолуохтаах, массыына ыытар бырааба быһылла сылдьыбатах буолуохтаах диэн этиллибит. Өскө аҕыстан элбэх оҕо биитэр хас да автобустарынан бу оҕолор айанныыр буоллахтарына, эппиэтинэстээх салайааччы 10 үлэ күнүн иннигэр ГАИ үлэһиттэригэр автобус айанныырын туһунан биллэриэхтээх. Ол сайаапкаҕа хас оҕо барарын, хас улахан киһи барарын, айан маршрутун, тимир көлө уонна суоппар дааннайдарын барытын суруйуохтаахтар. Түүҥҥү бириэмэҕэ 11 чаастан сарсыарда 6 чааска дылы оҕону таһар автобус бу айанныыра бобуллар. Өскө графиктан эбэтэр туора атын мэһэйтэн көһөрүллэр буоллаҕына, 11 чаас кэннэ 50 километртэн элбэх барара көҥүллэммэт. 12 чаастан элбэх айан уонна бөлөҕүнэн хас да автобус арыаллаах колоннанан айаннааһын. Ыстарааптааһын буоллаҕына, быраас эбэтэр медицинскэй үлэһит көрүллэр уонна автобус хас биирдии аанын таһыгар улахан киһи олоруохтаах. Түөрт чаастан уһун айан буоллаҕына, сэттэ саастарын туола илик оҕолор айанныыллара көҥүллэммэт. Үстэн элбэх автобус айанныыр түгэнигэр ГАИ үлэһиттэрэ булгуччу арыаллыыллар диэн манна ирдэбиллэргэ суруллубут. Оҕолору бөлөҕүнэн таһыы бу курдук сүрдээх күүһүрэн турар, ону салайааччылар манна тутуһуохтаахтар. Өскө ирдэбиллэргэ эппиэттээбэт эбэтэр туора кэһии баар буоллаҕына, бу ыстарааба үрдээх улаатан турар, 200 тыһыынчаттан тахса буолбута. Бүгүҥҥү иһитиннэрии манан бүтэр, бэйэ-бэйэтин харыстааҥ, этэҥҥэ айаннааҥ. Дьэ күндү көрөөччүлэрбит, ити курдук суол быраабылатын тутуһаргытыгар ыҥырабыт. Оттон Нөмүгүтээҕи килиэби оҥорор собуот Саха сирин олохтоохторун доруобуйаларын туругун бөҕөргөтөр сыалтан саҥа, олус туһалаах Д витаминнээх килиэби оҥорон таһаарда. Бу килиэп эпидемиологияҕа уонна гигиенаҕа киинин лабораториятыгар анал чинчийиини ааспыт түмүгэр буһан тахсыбыт килиэпкэ Д витамин нуормаҕа эппиэттиир састааба баара быһаарыллыбыта. Ону таһынан бу килиэпкэ эбии магний, железо уонна фиолевай кислота баар буолан Д витамин иҥэмтиэлээх буоларыгар туһалыыллар. Д витаминнээх килиэп атыыга тахсан турар, онон хас биирдии ыал доруобуйаҕытын көрүнэҥҥит туһалаах килиэби ылар буолун диэн оттон сүбэлиибит. Оттон өссө биирдэ санатабын, биһиги быһа эпииргэ үлэлиибит, онон күндү көрөөччүлэрбит эҕэрдэлэрин ааҕан атын иһитиннэриэхпит, оннотон бу биһиэхэ эмиэ эҕэрдэ кэлэн сытар, маны ааҕан иһитиннэрэбин. Күндү тапталлаах оҕобутун Рязанскай Сашаны 15-14 сааскын туолбуккунан истиҥник эҕэрдэлиибит, баҕарабыт үөрэххэр ситиһиилэри, кытаанах доруобуйаны. Оттон биһиги эмиэ эҕэрдэлэптиэр кыттыһабыт. Саха сатаабата суох кинигэ сандал сааһы көрсө, дьэрэкээн хаартыскаларынан таҥыллыбыт кинигэ, видео кинигэни күндү киһигэр бэлэхтиэххитин сөп. Бу Саха сатаабата суох кинигэҕэ саха сирин уус-уран тарбахтарын, маастар-класстара, туһалаах сүбэлэр, лайфхактар киирдилэр. Саха сатаабата суох талахтан корзината өрүөххүтүн сөп, эбэтэр туойунан араас маастар-класстар, киэргэллэр, төрүт ииһи үйэтэргитигэр ааттаах кинигэ диэн сүбэлиэ этибит. Бу кинигэ атыыга НВК бастакы этээһигэр 112 хоско баар, ону тэҥэттэн Айар кинигэ кыһатыгар, ол эбэтэр Горпечатка тиийэҥҥит атыылаһыаххытын сөп. Ол курдук оттон чахчы саха сатаабата суох кинигеттон хас биирдии саха киһитигэр баар буолуохтаах диэн тус санаалаахпын. Оттон салгыы республикабит сүрүн солуннарын истэргэ тиэтэйиэх. Сонуну салгыыбын. Дьокуускайга ыытыллар норуоттар икки ардыларынааҕы научно-практическай конференцияҕа онкогинекология салаатыгар дойду сүүстэн тахса научнай эксперэ уонна исписэлииһэ биир сиргэ муһунна. Тэрээһин сүрүн тиэмэтэ кыра нэһилиэнньэлээх сиргэ дьахталларга онкологическай көмөнү тэрийии. Конференция РСФСР үтүөлээх бырааһа, тустаах сулууспа бэтэрээнэ, онкология салаатыгар республика үтүөлээх специалиһэ Люция Ларионоваҕа ананар. Санатан эттэххэ, бэҕэһээ конференция чэрчитинэн федеральнай специалистэр мастер-класстары ыыппыттара. Оттон ааспыт күн наука үлэһиттэрэ, ыҥырыллыбыт ыалдьыттар уонна онкологтар бэйэлэрин уопуттарын үллэһиннилэр уонна көрсүһүү түмүгүнэн резолюция ылыннылар. Бүгүн биһиэхэ конференциябытыгар дьэ биһи бу онкогинекология облаһыгар хайдах хаҥа эмтээһиннэр бааллары, хайдах эмтиэхтээхпитий, ону барытын кэпсиэхтээхтэр. Биллэн турар, бу барыта үрдээх улахан суолталаах, тоҕо диэтэххэ биһиэхэ быйыл күһүн саҥа центрга киириэхтээхпит уонна онкогинекологическай сулууспа хайдыытыгар биллэн турар улахан төһүү буолуоҕа. Өксөкүлээх Өлөксөй төрөөбүт күнүн көрсө Өксөкүлээх сардаҥата диэн республикарынан акция саҕаланна. Тэрээһини Алексей Елисеевич төрөөбүт сиригэр Тааттаҕа астылар. Саха сирин бастакы президенэ, судаарыстыбаннай сүбэһит Михаил Николаев көҕүлээһининэн саха литературатын төрүттээбит улуу киһибитигэр аналлаах Өктөмҥө общественность мунньаҕа буолан ааста. Санатабын, Өксөкүлээх Өлөксөй сахалартан аан бастакытынан наука сыаннаах араас арыйыылары оҥорбута. Ол курдук кини үлэлэригэр бөлүһүөктүү анаараннаһыннары уонна саха дьонун дириҥ толкуйун өрүттэрин ырытыытын көрүөххэ сөп. Кулаковскай аата хуола тиллиитэ бу саха норуотун бүттүүнүн героизма буолар. Саха норуота үгүс көлүөнэ дьонноро Платон Ойуунскайтан саҕалаан, Суорун Омоллоохтон саҕалаан, Семен Петрович Даниловтаахтан саҕалаан, күн бүгүнүгэр диэри Наталья Ивановна Харлампьева биһи Союзтан салайар председателбиттэн тиийэ күн бүгүнүгэр диэри Гаврил Андросов ийин курдук дьону бары түмэн Кулаковскай туһунан дьоҥҥо-сэргэҕэ иһин сөбүгэр информацияны уонна дьон-сэргэ тутуһарын оҥордубут дии саныыбын. Икки сыллааҕытаҕа үлэҕэ киирбит Бэрдьигэстээх киинигэр турар Эйэ скверигэр олохтоохтор бука бары дьыл хайа да кэмигэр сөбүлээн сынньанар сирдэрэ буолла. Сааскылаан күннэргэ оҕо аймах сибиэһэй көй салгыҥа дуоһубуйа онньууругар аналлаах сырылыыр сир баар буолла. Инники сылларга нэһилиэккэ анал сырылыыр сир суоҕа, ону өйдөөн олохтоох дьаһалта уонна ыччат культураҕа спорка ааҕыныстыбыта кырачааннарга сандал сааһы көрсө бэртээхэй бэлэҕи оҥордо. 4 метр кэтиттээх 12 метр уһуннаах сырылыы сиргэ күннэтэ оҕолор кэлэн дуоһуйа оонньууллар. Бу инники сылларга буоллаҕына оҕолор сырылыыр сирдэрэ диэн анаммыт суох этэ. Ол иһин ити оҕолор даамбаҕа баран суол кырыытынааҕы туоххайын сырылыыллар этэ. Ону ол бобуллубутунан хайааммыт учуоттаан биһиги бу сүбэлэһэн баран бу сыыр оҥоттордубут. Онно инникитин даҕаны оттон ылаайы сыырбыт оҥоруохпут диэн баҕа санаалаахпыт. Оскуола кэнниттэн биһиги манна онньуу кэлэр табаарыспынаан онно наһаа үчүгэй. Субучааска сонуммут итинник ситиһиилээх күнү баҕарабын көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, оттон төрөөбүт тыл уонна литература учууталын республикатааҕы күрэһэ буолан ааста. Бу туһунан биһиэхэ сиһилии кэпсии студиябытыгар ыалдьыттыы кэллилэр. Үөрэҕи сайыннарар уонна идэни үрдэтэр институт филология кафедратын старшай преподавателя Феврония Едрахинская үтүө сарда. Аны тэҥэ биһиэхэ оттон ыалдьыттыы студиябытыгар кэллэ Горнай улууһун Афанасий Осипов аатынан Бэрдьигэстээх орто оскуолатын саха тылын уонна литературатын учуутала Кэскилээнэ Лукина үтүө сарсыарда. Дьэ бу күрэспит хайдах быһыылаахтык аастай? Бу бүтүн Арассыыйатааҕы төрөөбүт тыл уонна төрөөбүт литература учууталларын сүүмэрдиир түһүмэҕэ үс күн устата буолан ааста. Республикатааҕы таһымыгар. Бу республика таһымыгар төрөөбүт тыл уонна төрөөбүт литература учууталларын күрэҕэр барыта 13 улуус республика 13 улууһуттан уонна Дьокуускай куораттан икки барыта олаата 15 кыттааччы кэлэн бэйэлэрин күөн көрүстүлэр. Бу 15 кыттааччыттан аҥара үрдүкү категориялаах учуутал, аҥара бастакы категориялаах учуутал, уонна 15 кыттааччы иһиттэн аҥара элбэх ийэлээх, элбэх оҕолоох учуутал. Бу республикатааҕы күрэххэ хас даҕаны түһүмэҕинэн кэлэн учууталлар күөн көрүстүлэр. 14 саха тылын учуутала, уонна биир эбэҥки тылын учуутала. Бу түһүмэхтэргэ тохтоон ааһар эбит буоллахха, бастакы түһүмэх кэтэхтэн түһүмэх диэҥҥэ медиа-визитка диэҥҥэ учууталлар бэйэлэрин тус уратыларын, үлэлэрин хайысхатын ролик оҥороннор көрдөрбүттэрэ. 15 ролигы дьүүллүүр сүбэ көрөн сыаналаабыта. Онтон халгыы тутуспутунан 15 учуутал үс түһүмэҕинэн хас биирдии түһүмэххэ, тус-туһунан түһүмэххэ күөн көрүстүлэр. Ол курдук, бастаан истэн буолбут түһүмэххэ аһаҕас уруок ыыттылар. Дьокуускай куорат оскуолаларыгар Саха гимназияҕа уонна Дьокуускайдааҕы национальнай гимназияҕа икки бөлөҕүнэн бастакы түһүмэх иккис этаба уруок кэнниттэн кинилэр методическай мастерской диэҥҥэ бэйэлэрин идэлэрин туһунан, туттар ньымаларын туһунан, методикаларын туһунан метод мастерскойга кэпсээтилэр. Ити бастакы түһүмэххэ 15 киһиттэн, иккис түһүмэххэ аҕыс киһи таҕыста. Иккис түһүмэххэ бастаан класс чаас көрдөрбүттэрэ. Бу класс чааска буоллаана учуутал оҕону кытта сатаан кэпсэтэр дьоҕура, тиэмэни хатаан арыйарыгар сүрүн болҕомто, талбыт тиэмэтигэр оҕону кэпсэтиигэ тардара, уонна санаатын аһаҕастык этэригэр оҕоҕо сыһыана, уонна онно туттар ньыматыгар болҕомто ууруллубута. Ол кэнниттэн ити аҕыс учуутал бэйэлэрин ньымаларын, технологияларын көрдөрөр аҕыс маастар-класс көрдөрбүттэрэ. Бу аҕыс мастер-класс, уонна аҕыс класс чаас түмүгүнэн иккис түһүмэх кэнниттэн үһүс түмүктүүр түһүмэххэ 5 финалист, призер диэннэр тахсыбыттара. Ити түмүктүүр түһүмэххэ хас биирдии төрөөбүт тыл учуутала бэйэтин санаатын аһаҕастык этэригэр тиэмэлэргэ бэриллибит хайысхаларга тиэмэлэргэ сатаан ааҕар сатабылга судаарыстыбаннай федеральнай госстандартка уонна төрөөбүт төрүт тылга, ийэ тылга, айымньыга, үөрэтигэ, иитигэ сыһыаннаахха учууталлар бэйэлэрин санааларын ийэ тылларынан, нуучча тылынан сатаан, сааһылаан этэр дьоҕурдарыгар улахан болҕомто ууруллубута. Ити 15 учуутал бэйэ-бэйэлэрин ити түһүмэхтэргэ күөн көрсүбүттэрин кэнниттэн ол 15 учууталга саамай бастыҥ учууталынан бу Кэскилээнэ Вячеславовна Лукина Бэрдьигэстээх орто оскуолатын Горнай улууһа түһүмэхтэргэ барытыгар чаҕылхай көрдөрүүнү көрдөрөн муҥутуур кыайыылааҕынан ааттанна. Дьэ, олус үчүгэй оттон бу Кэскилээнэҕэ эҕэрдэбин тиэрдэбин, бастыҥ учууталаатын сүкпүккэр онтон дьэ бэйэн санааҕар бу тэрээһин хайдах конкурс аастай? Онтон мин бэйэм буоллаҕына бу тэрээһиҥҥэ кытта кэлэрбэр улууска бастаан күрэхтэспитим. Күрэстэспитим. Онтон ол улууска кыайан бараммын, оттон улууһум аатын, оскуолам чиэһин көмүскүү республикаҕа кэлэрбэр олус долгуйбутум. Онон бэлэмнэнэрбэр буоллаҕына, оттон күүстээх туох команда үлэтэ буолар диэххэ сөп. Сөп. Манна буоллаҕына мин оскуолам, туоҕум улууһум управлениета көмө буолбуттара. Онтон күрэс туһунан этэр буоллаххына, олус үрдүк таһымнаах күрэс буолла уонна бу кыттыбыт коллегаларбыттан мин бэйэм олус элбэҕи биллим. Хас биирдии кинилэр ыыппыт аһаҕас уруоктарыгар, бу мастер-класстаргар сылдьаммын бэйэбэр олус элбэҕи биллим, иҥэринним. Уонна бэйэм бу холобур кыайардыы кэлэбин дии санаабатаҕым буоллаҕа дии. Мин буоллаҕына бэйэбэр эдэр учуутал буоларым быһыытынан опыт ыла, билэ-көрө кэлбитим. Уонна оттон кыайбыппыттан бэйэм даҕаны олус соһуйдум, үөрдүм. Уонна оттон улахан эппиэтинэс сүгүлүннэ диибин. Урокка буоллаҕына мин ЯГНГ-ҕа ыыппытым урокпун. Сөп, манна буоллаҕына олус үчүгэй оҕолор түбэстилэр миэхэ дии. Урогу учуутал эрэ буолбатах, оҕо эмиэ оҥорор. Оҕо эмиэ оҥорор. Ол иһин буоллаҕына, бу манна буоллаҕына миэхэ алтыс кылаас оҕолоро түбэспиттэрэ, кинилэр буоллаҕына оттон билиилэрэ да киэҥ, урокка көхтөөхтүк даҕаны кытталлар дии. Онтон мастер-класспар, эргин оттон бэйэм үлэбин кэпсээбиппэр сэҥээрбиттэриттэн олус үөрдүм уонна оттон бу республика чиэһин көмүскүү барарбар оттон эмиэ ситиһиилээхтик кыттыам диэн оттон эрэннэрэбин. Оттон эһиги санааҕытыгар дьэ бу аныгы олох учуутала диэн кини хайдах буолуохтааҕый? Аныгы кэм кэмҥэ. Аныгы кэм учууталаттан оҕону кытта тэҥҥэ диэн дии. Кини буоллаҕына оҕону кытта тэҥҥэ хардыылыахтаах. Бу билигин буоллаҕына биһиэхэ аныгы технологиялар сайда тураллар. Кэми кытта тэҥҥэ хардыылыахтаах, оҕолорго чугас буолуохтаах, оҕолору күүскэ таптыахтаах. Уонна били оҕолор уруокка үөрэ-көтө киирэллэригэр болҕомтотун ууруохтаах диибин. Дьэ, онно холобур буоллаҕына биһиги ол ИКТ технологиялары туттабыт дии, онно оҕо туһугар үлэлиибит диэн буолар. Онто бу эһиги төрөөбүт тыл уонна литература учуутала буолар булаххыт. Онно билиҥҥи оҕо уопсайынан төрөөбүт тылыгар төһө төрөөбүт тылын билэрий? Тоойдохар билигин аныгы үйэ буолан гаджетка еген олороннор көрөр мультиктара ойуулааһын араас барытын нууччалыы тылынан буолар буоллаҕа диэн оннук курдук эмиэ нууччалыы хаҥарар буолуохтарын сөп онтон ити уопсайынан хайдаҕай? Онтон ити кыһалҕа суох диир кыаҕым суох. Дии холобур биһиги Бэрдьиэстээх бөһүөлэк буоллахпыт дии. Бөһүөлэк буоларын быһыытынан тыа оскуолатабыт. Тыа оскуолатыгар буоллаҕына оттон билигин иһин биир оннук кыһалҕа эмиэ көстөн эрэр дии. Оҕолор ютубу көрөллөр игин. Онно буоллаҕына биһиги эйгэ тэрийэ сатыыбыт оскуоланнан. Халыы эйгэ. Аха, манна буоллаҕына биһиги саха тылын учууталлара, кылаас таһынан үөрэх учууталлара бары холбоһоммут холобур сахалыы мультиктары оҥорон таһаарабыт дии олоҥхоннон ити мөҥүрүүр бөҕө гин олоҥхоннон мультиктары оҥорон таһаарбыппыт чохон каналга угуллубута уонна буоллаҕына холобур оттон оскуолаҕа тэрээһиннэри сахалыы тэрээһиннэри син биир хас биирдии оскуолаҕа курдук ыытабыт уонна оттон бары биир сүбэннэн үлэлиибит эппитим курдук ИКТ технологиялар диэн били сахалыы оонньуулары уруокка киллэрэн биэрэбит. Уопсайынан оҕо интэриэһин көрөммүт, ол онно били сахалыы тыыны киллэрэ сатыыбыт. Хас биирдии учуутал биллэн турар тус кистэлэҥин, тус буочарын ити оҕо төрөөбүт тылынан саҥарарыгар, условия тэрийэригэр бэйэтин күүһүн кыаҕын толору уурар. Онно биллэн турар аҥардас учууталлар буолбакка төрөппүт, учуутал, онно тулалыыр эйгэтэ барыта холбоон бу оҕо ийэ тылынан саҥарарыгар сөптөөх условия тэриллэригэр бары көмөлөөн күүс-көмө биллэн турар буолабыт. Бу Кискана Вячеславовна республикатааҕы таһымҥа муҥутуур кыайыылаах буоларын таһынан кини халгыы бүтүн Россиятааҕы түһүмэххэ күһүн балаҕан ыйыгар бу республика чиэһин көмүскүүр кыахха тиийэр тиийдэ. Ол үчүгэй оттон бу маннык төрөөбүт тыл уонна литература дьэ учууталларын күрэстэрэ маннык үрдүк таһымнаах буоларыттан киһини үөрдэр. Оннуттан бу республикаҕа кыайдаххыт ти. Онтон салгыы эмиэ бараргытыгар оттон ситиһиилэри баҕарабыт бу курдук дьэ бу саха учууталлара төрөөбүт төрүт тылга үөрэтэр учууталлар өссө даҕаны бу маннык элбии турдуннар. Оттон бүгүн биһиэхэ студиябытыгар кэлэн ыалдьыттаабытыгар барҕа махтал өссө үлэҕит бу маннык тахха турдун төрүт тылын аны кэнэҕэски кэлэр ыччаттарбытыгар бу маннык тарҕата сылдьаргытыгар баҕарабыт. Оттон күндү көрөөччүлэрбит салҕыы иһитиннэрэбин. Андреев Уйбаан Уйбаанабыс төрөөбүт Горнай улууһугар биир бастыҥынан тутуу инженерин идэтин баһылаабыт. 1968 сылтан 1983 сылга диэри Якутск межсовхозстрой тэрилтэни салайбыт Саха сирин үтүөлээх тутааччыта. Бу туһунан биһиги салҕыы кэлэр сюжетка көрөххө. Уйбаан Уйбаанабыс Андреев Мытаах нэһилиэгэр Уйбаан Михайлович уонна Феодосия Даниловна Андреевтар дьиэ кэргэннэригэр 1939 сыллаахха алтынньы 15 күнүгэр төрөөбүтэ. Кэргэнинээн Любовь Николаевна Андреевалыын үс оҕолоохтор, биэс сиэннээхтэр уонна биэс хос сиэннээхтэр. Хаамай уһуннук оттон Иван Ивановиһы кытта биһи үлэлээбит объекпыт үчүгэйдик чахчы киирсэн үлэлээбит объекпыт 1985 сыллаахха Бэс Куолун оскуолатын туттарбыппыт. Бус Петр Никентьевич Григорьевич салайааччылаах оскуола тутуута диэн оттон онно хотон тутуутугар холоотоххо быдан уустук, быдан элбэх ирдэбиллээх улахан сложнай тутуу буолар. Саха саҥалааҕар Сиинэни билбэт киһи быһыыта суоҕа да буолуо. Кини халлааҥҥа харбаспыт очуостара, санааҕар былыргы боотурдар туох эрэ кистэлэҥи араҥаччылаан, харабыллаан, таастыйа сөҥмүттэрин курдук улуутук көстөллөр. Мин элбэх аан дойдуга иһин хиллэммин ураты харыстана сирдэри национальнай паркалары иһин көрдүм. Оны нар соһуйааччыбын эти. Орон беске тиийдэхэ Америка национальнай паркаларын сирин курдук маарындыр. Ып-ыраас, биир даҕаны мутук быраҕыллаһыппат, ханан даҕаны кир-хах суох, барыта обустроеннай, хэптэ. Өссө тутуулара хас тиийдэм аайы тутуулара элбээн иһэллэр. Биһиги да киһи диэтэхпитинэ киһиттэн итэҕэһэ суохпут. Ону ол диэбэккэ өбүгэлэрбит үтүө үгэстэрин, барҕа баай тылларын, ураты кэрэ култуураларын киэр илгэр, ааспыппытын иһэхпитинэн тэпсэр уһулуччулаах дьоммут кэриэстэрин үрдүктүк туппат буоллахпытына, төһө да айахпытыгар астаммыппыт, санныбытыгар таҥастаммыппыт иһин, норуот быһыытынан хаһан да өнүйүөхпүт суоҕа, мүччүргэнэ суох кэхтэр, быстар сүтэр эрэ аналлаахпыт. Онно дьэ армиям биир киһи иһэр, маҕан ырбалаах уу түммүн үрдүк ааппар иһэр диэн сразу сүрэҕим сэрэйдэ, болумочнай иһэр эбит, бэйэскэ ылан туттардылар. Онтон дьэ хэти бэрэстэ барыттан ийэбэр сылдьан, дьиэбэр сылдьан хонон барыам дии санаатаҕым дии. Онно туран Зиноводум Семен Николаевичтан киһи маанньыгы бэрэ түөн аакка суолга отто охсон хааллар эрэ бэлиэ диэн, өйдөбүл диэн. Оту үчүгэйдик охсотум кыра эрдэхпиттэн. Дьону давай бары күүлэйдэ тириҥнэтим. Күүлэй буолаата киһи барыта 13 киһи баар этэ звено. Бары дьэ от охсуга киирдибит бары, түөрү бары. Мен де отон газ түйөрдөн оҕустум. Бу оҕо сылдьан газ түйөрдөнү. Массыына охсор сиргэ туох тохтоох баайыга. Иккис месте биир гектар этэ, онтон дьэ 76 хотайдаах бара турар. Ато булчуттарга кини туох кыһанар этэ дьэ. Холоро массыынаннан ону маны тиэйэр, сээкэбит бураан далдьаннаҕына көмөлөһөн оҥорон. Урукку салайааччылар мээнэ инники маттар этэ. Урут салайааччыта да уох буоллахпыт. Холобура сопхуос, управляющая игин эрэ салайар. Онно чэ тугу бултугун даҕалан туттаран. Ота кини хаана буолла уже тэрилтэ үлэһиттэр курдук буолан хааллахпыт. Бэйэбит өссө акылаах хамнастаах кыра да буоллар. Дьэ бу үчүгэй этэ. Онно уже холобура Иван Сина парка барбата буолар дьэ сулханнык сайдаммыт дьэ билигин олорор буолу пенсия бута таққан олорор буолу этиэх буолла. Улуспут социальнай-экономическай уонна култуурунай сайдыытыгар Аан айылгы Сиинэ паарката улахан оруолу ылан, горнайдар киэн туттуубут буолла. Бу сыллар усталарыгар Сиинэ айылҕатыгар аҥардас сынньана, кини кэрэ көстүүтүн көрө уонунан тыһыынча кэриҥэ киһи араас дойдулартан, Россия эрэгийиэннэриттэн, Германия, Франция, Япония, Канада, Чехия, Италия, Австралия, Монголия, Турция, онтон да атын дойдулартан кэлэ сылдьыбыттара ону туоһулуур. Тыымпынай бизонарий тэриллибитэ бу Евразия континеныгар бастакы көҥүл сылдьар бизоннар буолалларын бэлиэтиэххэ наада. Плейстоценовай фауна сэдэх көрүҥэ инникитин Саха сирин туризма сайдыытыгар төһүү күүс буоларыгар эрэнэбит. Кулун тутар хүрбэ түөт күнүгэр Сэргэлээх уоттара култуура киинигэр Тыыннаах дорҕоон биэрии онус сылын үбүлүөйдээх тэрээһинэ буолаары турар. Бу туһунан сиһилии кэлэр сюжетка көрөххө. Там никто никто не приходит, там типа, там пауза такая. Один так дополнительный. Музыканнар инструменнарын настройкалаан, бэлэмнээн баран, музыка алыптаах эйгэтигэр баар буола түһэллэр. Бу манна кырдьык даҕаны тыыннаах, ураты, киһи этигэр-хааныгар курдаттыы киирэр дорҕооннор тахсаллар. Бу барыта тыыннаах дорҕоон биэрии уон сыллаах улахан кэнсиэригэр бэлэмнэнии буолар. Уон сыл ыннараа өттүгэр маҥнайгы биэрии тахсаат да истээччи сүрэҕин сүүйбүтэ, биһирэбилин ылбыта. Үтүө киэнэн Сахабыт сирэ тыыннаах дорҕоон үлэтин саҕалыы Бу биэрии солбуллубат ыытааччыларынан буолаллар Иван Тарасов уонна Марфа Пермякова. Бары билэрбит курдук, бу уон сыл устата бу устуудьуйаҕа Сахабыт сирин араас муннуктарыттан ураты талааннаах ырыаһыттар, композитордар, ырыа ааптардара кэлэн истээччилэргэ бэйэлэрин айымньыларын бэлэх ууммуттара. Сүрэр тагылмады тыаһатан Сүрэхпэр нөлүйэн уктыр Долгуйай мирахтылга Мин сана үс Билигин сахабыт эстрадатын биллэр артыыстара концерга кыттаары бэлэмнэнэ сылдьаллар. Саха самай дьиҥнээх, самай куоластаах артыыстара бу проекка кытталлар. Манна үлүбээй киһи мээнэ кыттыбат, тоҕо диэтэхпинэ, билигин эстрада хайысхата сүрдээх киэҥ буолла дии. Ол иһин буоллаҕына, манна дьиҥнээхтии ыллыыр үөрэхтээх, хайдах чугас соҕус эйгэлээх артыыстар манна кытталлар. Ол иһин эмиэ сүрдээх үчүгэй интэриэс үөскэтэр. Онон мин баҕа санаам диэн бу тыыннаах доҕуһуол концеригэр дьон-сэргэ кэлэн дуоһуйууну ылыаҕа дии саныыбын. Олохтутан олорон көрөн, үчүгэй дьиҥнээх музыканы истэн, дьиҥнээх үчүгэй куоластары истэн, ол иһин мин көрөөччүлэри, сахам дьонун бу үчүгэй концерга, тыыннаах доҕуһуол концеригэр кэлэн сынньанан, астынан, бу салгыҥҥа уйдаран ааһаргытыгар баҕарабын. Олох устунмадын санаа кынаттанан, Үрүҥ күллэр уутары ойуттарбын. Дьөһөгөйүм оккоттум мин ойуттуоҕум, Үрдүк сиэлин өрүкүтэн көтүтүөҕүм. Уһун солбар Бу тыыннаах дорҕоон биэриигэ сүрүн музыканнар Иннокентий Готовцев, Михаил Петертов уонна Егор Ефимов. Кинилэр баар буоланнар, кинилэр үчүгэйдик таһымнаахтык оонньуур буоланнар, ырыаһыттар ыллыахтарын, тойуохтарын баҕараллар. Тойохына бу эт куостан ыллылар буолла бу передачаҕа. Ол иһин кинилэри көрөн туран, кинилэр ырыаны хайдах оонньуулларын маннык биир эйгэни тураннар ыллыыр наһаа үчүгэй. Ол иһин уонна бу тыыннаах дорҕоон көрөөччү биһирэбилин ылла диэххэ наада. Туох баар Сахабыт Республикатын барытын, туох баар муннугуттан барытын көрөллөр, сэргииллэр, кэтэһэллэр. Ол иһин даҕаны быйыл бу кырдьык бу тыыннаах дорҕоон төрүттэммитэ уон сыла буоллаҕа дии. Ону түгэнин туһанан тыыннаах дорҕоону эҕэрдэлиэм этэ уон сылынан. Эфиргэ Онон күндү көрөөччүлэр, кулун тутар хүрбэтүөт күнүгэр Сэргэлээх уоттара култуура киинигэр киэһэ биэс уонна аҕыс чаастан тыыннаах дорҕоон уонна тыыннаах доҕуһуол эйгэтигэр киирэн дуоһуйа сынньаныҥ диэн ыҥырабыт. Станислав Федоров, Андрей Асекритов, Саҥа күн, Дьокуускай. Харда Хардааччы Бэргэн испиктээк бүгүн сүрэхтэниитэ буолаары турар, оннуттан ол испиктээк туһунан биһиэхэ сиһилии кэпсии-ипсии кэллилэр Олоҥхо театрын артыыһа Алиса Ларионова, ону тэҥэттэн биһиэхэ эмиэ ыалдьыттыы кэллэ Олоҥхо театрын артыыһа уонна режиссера Павел Колесов. Үтүө сарда. Үтүө сарда. Дьэ, бүгүн сүрэхтэниигит. Дьэ, хайдах төһө долгуйаҕытый? Хим быһалах. Долгуйута диэн туох булла Эдде былырын үөһэ бүлүү олоҥхо ыһыаҕар туохха турдаҕа дии, маннык купольнай ураһаҕа турдаҕа дии. Ол иһин арый формаппыт уларыйар, олортунан долгуйуу буолуо. Туонна артыыстар эмиэ долгуйаллар буолуо. Онньоҕодохтор арааттаа дии, бу хаҥардыы онньонор көрөөччүгэ хаҥа тахсар. Онтон бу испиктээк режиссера эһиги буолаҕыт. Аха, бу бастакы туруоругуттуу эбэтэр эрдэ эмиэ үлэлэр бааллара дуу? Эрдэ оттон Алдан олоҥхотун ыһыаҕар Туйаарыма Куо диэн туруорбутум, площадное действие. 405 мүнүүтэлээх. Ол кэнниттэн ити Өлүөхүмэ олоҥхотун ыһыаҕын главный режиссера буолбутум. Онтон бу ол кэнниттэн бу хаҥа спектакль хаҥа туруордаам Ото бу спектакльлэргитин дьэ сүрүн оруолу кимнээх оонньуулларый? Сүрүн оруолу кыыс оруолугар икки кыыстаахпыт. Бу Алиса Ларионова уонна кини дублера Мария Михалева. Оннуттан сүрүн главный геройбут Гаврил Минкаров. Алыс үчүгэй дьэ бу кылгастык дьэ бу көрөөччүлэрбитигэр кэпсээн эрэ дьэ бу туох туһунан спектакль буолаары турарый? Олох сэгэтэ. Алиса? Тын Хардаачы Бэргэн олоҥхо хас биирдии олоҥхо курдук эмиэ хара күүстэр Туналыкаан Куо диэн героиняны уоран талаан илдьэ бараллар. Онно Хардааччы Бэргэн быыһыыр. Аны буоллаҕына уратыта диэн иккиэн Хардааччы Бэргэн онон Туналыкаан Куо оҕолоноллор. Ол оҕолоро кэнники аҕаларыгар кэлэн көмө буолаллар. Ол ийэлэрин быһыы баралларыгар ону хайдах эрэ үчүгэй баҕайы дьиэ кэргэн туһугар дьиэ кэргэни быһаары. Антон бу олоҥхо сүрүн уратыта диэн ити атын олоҥхолортон холобура бу уоллаах кыыс уруу кэнниттэн оҕолоналлар буоллаҕа дии. Онтон бу бу олоҥхоҕо Хардааччы Бэргэҥҥэ бу буолбут быһыыттан майгыттан кыһалҕаттан оннук түбэлтэ буолар. Оттон бу араас социальнай ситимнэргэ дьэ хаартыскаларын даҕаны, тэттик видеоларын да көрөбүн. Хайдах эрэ аныгылыы быһыылаахтык баран эрэр дии. Ити хайдах эрэ көрөөччүнү үрдээҕин диэн тардар. Бу эһиги толкуйгут буоларбыттан уопсан артыстар. Оттон ити биһи артыыскабыт Наташа Корякина, Слепцова киллэрбитэ ити санааны. Оттон үчүгэй байтык табыллыбыта эргэх билиҥҥи көрөөччүгэ тем более бу олоҥхо стилигэр майгытыгар бассар. Майгытыгар игитигэр бассар. Дьэ оннуттан эдэр ыччаты бу театрга олоҥхоҕо сыһыарарга эмиэ олус үчүгэй тэтимнээх маннык аныгылыы көрүүлээх ньыма буолбут дии. Оннуттан бүгүн хас чаастан сүрэхтэниип буоларый? Онно ханна? Бүгүн алта аҥар чаастан Саха театрыгар, өйүүн эмиэ Саха театрыгар 5 чаастан. 5 чаастан дии. Олус үчүгэй оттон күндү көрөөччүлэрбит бу испиктээкилгеттэн барыаххыт диэн бигэ эрэллээхпин. Оннуттан кылгастык биһиги көрөөччүлэрбитигэр баҕа санааҕытын тиэрдэргитин көҕүн. Театрга, Ыдьын, Олоҥхо театрыгар, спектакльлэригэр кэлэн көрөргүтүгэр баҕарабыт. Онон Олоҥхону өйөҥ, өйдөҥ, күүс-көмө буолуҥ. Олус үчүгэй, олус үчүгэй, оттон бу биһиэхэ кэлэҥҥит кэпсээбиккитигэр, оттон үлэҕитигэр, оттон ситиһиини баҕарабын, онтон күндү көрөөччүлэрбит, биһиги салҕыы барабыт, оннуттан биһини кытта биһиги эфирбитигэр оттон арахсыман, халҕыы араас туһалаах сюжеттар баар буолуохтара, биһиэхэ эмиэ оттон ыалдьыттыы кэлиэхтэрэ, бары билэр курдук муус устар бэстибээл буолаары турар. Ону дьэ бу оҕо видеофорума хайдах бараары турарын Ольга Семенова оҕо Кэскил оҕо бэчээтин кыһатын салайааччыта кэлэн биһиэхэ эмиэ студиябытыгар ыалдьыттыы кэлиэҕэ. Ну тэҥэттэн биһиэхэ бу ыалдьыттыы кэлиэхтэрэ дьэ олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыба уонна энергетика министиэристибэтин үбүлүөйдээх сүрбэ сылатын буолаары турар бу юбилей чэрчитинэн дьэ туох тэрээһин буолаары турарын биһиэхэ кэпсии кэлиэҕэ Виктор Романов олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбатын уонна энергетика министерствотын бастыҥ солбуйааччытан онтон биһигини кытта бииргэ буолун арахсыман диэммит этэбит. Салгы биһиги бу рекламаға барыахпытын нинеттон бу студиябытыгар кэлэн ыалдьыттаабыка өссө биирдэ махталбытын тиэрдэбит. Маннык курдук айар үлэҕит өссө тахса турдун, өссө хаҥаттан саҥа спектакльлэри, саҥаттан саҥа оруоллары эһиэхэ баҕарабытын. Бүгүн спектакльгитигэр өйүн эмиэ буолар диэтигитти. Аха. Хайаан датан тиийэ сатыахпыт. Махтал. Махтал. Өссө бирде үміт үтіе хасырынан күнді көрәчілер бит, хамай әрдәхет көрәчілер бітігер уруй тускол болуқтun, оннаттан биһиге бирбит беритин салғыр. Бүгүн өссө бирде хантан тәббин кулун тутар 17 күнә неделя күнә бәтинсе же бу өрөбүллер бит тигинен кәллилер сыралаах үлөбүт түмүктенере олус биһигини үөрдер бу өрөбүлөттөн хиэхэ тухалаахтык умнуллубаттык астын диэн баҕа санаабын эттэбин чугас дьоҥгутун кытта бииргэ буолан истиҥ сылаас сыһыҥытын бэлэхтииргитин умнуман. Ото күндү көрөөчүлэр бит халламыт туругам бүгүн хайдагын сихили истергитигер ыңырабын. Саха сири күнү жылы кетен көрөр кийин хитиннеринен кийин улустарга бүгүн харсырда хүтбе үс күнүһүн 9 градус тымны, элиң эңерге 10 хәтте градус тымны бит боллағаны күнүһүн 10. Соғыр улустарга 12 күнүһүн ағыз, Бүлүү бөлөх улустарга 10, күнүһүн 5 градус тымны. Өлүөнэ алын тардыытынан сүрбэ градус тымны, күнүһүн 13 градус тымны күүтүллэр. Арҕаа улустарга 7, күнүһүн 1, Халыма Индигир улустарга 10, күнүһүн 7. Дьааҥыга 10, сүрбэ 2, күнүһүн 13, хотугулуу арҕаа улустарга 10, онтон күнүһүн 6 градус тымны күүтүллэр. Дьокуускай куораппытыгар хассыарда сүрбэ 6 градус тымны, салгын баттааһына 745 миллиметр кэтэннэһэр. Күн устата куораппытыгар соҕуруулуу илинтэн 1 секундаҕа метрэ түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн 7, 9 градус тымныы буолара күүтүллэр. Төттөн ити курдук биһиги кырдьык тоһуттар тымныыбыт бүттэн, дьон сэргэ таһырдьа тахсара, күлэрэ, үөрэрэ оттон элбээбит эти биһигини олус диэн үөрдэр. Оннуттан салгыы республикабит сүрүн солуннарын истэргэ тиэтэйэххэ. Саҥа күн ыытааччыларыгар махтанабын, салгыы сахалыы тылынан тахсар соннору көрөгүтүөр ыҥырабын. Үтүө сарсыарданнан. Волонтер быраастар Владивостокка үлэлэрин саҕалаатылар. Чопчу идэлээх быраастар Дальнай Востокка Саха сирин бэрэстэбиитэлистибэтин кытта тэҥҥэ ый устата миэстэтигэр баар байыаннай госпиталларга сылдьан консультация, сүбэ-ама биэриэхтэрэ. Быраастары кытта мобилизованнай дьоҥҥо өйөбүл буоларга волонтердар эмиэ кыттыһаллар. Кинилэр гуманитарнай таһаҕаһы наардырга, бааһырбыт байыстары бүөбэйдииргэ, төрүт аһы-үөлү бэлэмнииргэ үлэлэһэллэр. Сыла хоруга диэн бу Дальний Восток куораттарга, Владивостокка, Уссурийскайга, Хабаровскайга бар, госпитальга, уонна военнай частарга бар ранение ылбыт солдаттарбытыган күүс-көмө буолан кэлэ сылдьабыт. Ол курдук бригадабытыган буллаҕына психиатр быраас бар, терапевт быраас бар, кинилэр өттүлэригэн элбэх вопростар киирэллэр. Онно төһө кыах баарынан отто биһиги ол вопростарга эппиэттээммит дьоннорбутугар оттон күүс-көмө буолар өйдөбүт диэммит бэлиэтиибин. Бүлүү куоратыгар Саха Республикатын народнай поэта, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ, Былатын Ойуунскай аатынан судаарыстыбаннай бириэмийэ лауреата, прозаик, тылбаачыт Михаил Алексеевич Тимофеев 91 сааһыгар аналлаах үөрүүлээх тэрээһин Иван Гоголев Кындыл аатынан Оройуоннааҕы кииннэммит библиотечнай ситимҥэ буолан ааста. Тэрээһини народнай поэт кытылыгар суруллубут Саха Республикатын өрөгөйүн ырыатынан саҕалаатылар. Маннык айылҕаттан талааннаах киһи эрэ кэрэхсиир киһитэ. Кимтэн кииннээҕин, хантан хааннааҕын, олоҕо-дьаһаҕа, үлэтэ-хамнаһа хайдах салаллыбытын туһунан биир дойдулаахтар билиһиннэрдилэр. Михаил Алексеевич суруйан хаалларбыт хоһоонноро өссө да ыллана, айымньылара ааҕылла, ахтылла тураллар. Бу биһиги улууска биир хаамай улахан киэн туттар поэппыт буолар. Онон ол киһи туһунан ыччат уонна то кини били Иван Гоголев курдук туох драмаҕа элбэхтик үлэлээбэтэх уонна буолан хайдаҕара кинитээҕэр биһиэхэ аҕыйахтык биллэр диэхэнибин. Оҕунан баран отто кини Хоһоонноругар туох да үрдээх элбэх айыллан турар ырыа. Норуот тапталлаах ырыһыта Ольга Иванова Сидоркевич үбүлүйдээх сылыгар анаан кини аатын сүгэр Амматааҕы оҕо айар дьоҕурун сайыннарар киин «Возвращение белого оленя» диэн оҕолорго аналлаах испиктээкили былырыын туруорбута. Онтон бүгүн, онтон бэҕэһээ ити туруоруну Дьокуускайга көрдөрдүлэр. История быыһын сэгэттэххэ, Ольга Петровна 1919 сыллаахха Амма чэчирэ ансаамбылын кытта «Белый олень» диэн испиктээкили туруоран киин телевидениеҕа баран уһуллубуттара. Ол кэмҥэ Сойуус үрдүнэн көстөн үгүс сэҥээрини ылбыта. Маныаха талааннаах киһи үлэтин утумнаан ити туруору салгытын сыанаҕа режиссер Евгения Попова туруорда. Манна Амма, Абаҕа, Чакыр, Сатаҕай нэһилиэгин оҕолоро кытыннылар. Айымньы төрөөбүт дойдуга тапталы иҥэрэр, айылҕаны харыстыыр ис хоһоонноох. Манна Ольга Иванова ырыалара, Амма чэчирэ ансаамбыл быһылларга илдьэ кэлбит репертуара барыта аныгылыы тэтиминэн, аныгылыы музыканнан саҥардыллан, инники кэнчээри ыччаппытыгар үйэтитилиннин диэн турда, барыта мустан, оҕолор ыллыыллар, үҥкүүлүүллэр. Сценарийа хара маҥнайгыттан нууччалыы тылынан суруллубута. Субучааска сонуммут итинник салгыы тылы саҥа күн ыытааччыларыгар биэрэбин көрсүөххэ диэри. Үтүө сырданан телевизоры көрөстүлэр. Бастан туран дьөһөгө айыы сылынан, уонна күн дьөһөгөй айыы ыйынан эҕэрдэ буоллун. Кулун тутарый 14 күнэ Дьэбдьэкиев күнэ этэ. Бу күн Дьокуускай куоракка 5 градус тымныы буола сылдьыбыта. Тыала суох сылаас күн этэ. Күнүһүн бу күн сылыйан, саас эрдэ кэлэр чинчилээх. Кулун тутар сүүрбэ күнэ, тураах кэлэр. Бу күн сылаас буоллаҕына 40 күн сылыйар, тымныы буоллаҕына 40 күн тымныйар. Кулун тутар 21 күнүгэр күн сааскы тэҥнэһиитэ. Ол эбэтэр күн уһуна 12 чаас, түүн уһуна 12 чаас буолар. Толлук кэлэр, кукаа куйаланар, тэҥкэ ойуурга суор уйатын оҥостор бастакы сымыытын түһэрэр. Бу күнү саха төрөөбүт күнэ дииллэр. Сырдыкка тахсар туом диэни толороллор, иһиккэ уот иитэн баран, уоту аһатан, алгыс анаан туран күнү батыһа эргийэн кэлэллэр. Уокка дьиэ оҕор үс үрүҥ кылы алҕаан баран биэрэллэр. Кулун тутар 22 күнүттэн саас саҕаланан барар. Билигин кулун тутар 18 күнүттэн 23 күннэргэ дылы хайдах халлаан буоларын билиһиннэриэхпит. Эһигини кытта тускул. Киин улуустарга Киин улуустарга дьэ бу субуотаҕар өбүгэ түүҥҥү өттүгэр 19 күнүһүн 9, онтон күнүһүн 5 уонна 9 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 35 26, күнүһүн 12 8 градус тымныы буолар. Дьэ уонна сүрдээх улахан күүстээх тыаллар түһээри тураллар. Бу салгын уларыйыытынан сибээстээн, ол курдук бу субуота уонна өрөбүл күҥҥэ күүстээх тыаллар түһэллэр. Ордук Намҥа, Покровскайга Сөкүүндэҕэ 12 метрэ, 16 метрэҕэ тиийэр тыаллар түһэллэр. Ону таһынан илин эҥэргэ эмиэ Чурапчыга, Майаҕа, Бороҕоҥҥо 13 метрэлээх тыаллар түһэллэр. Хаар халыҥа бу эҥэр 5 сантиметр буолла. Бүлүү эҥэр улуустарга. Бүлүү эҥэр улуустарга бу субуотар өлгөтүүҥҥэ өттүгэр 5 21 градус тымныы, күнүһүн түөрт 16 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 26 12 градус тымныы, күнүһүн 7 6 градус тымныы буолар. Дьэ уонна субуота күнү эмиэ күүстээх мана тыал түһэр 12-13 метр сөкүүндэҕэ 12-13 метрэлээх тыал. Ону таһынан хаар халыҥа 5 сантиметр буолла. Бүлүү эҥэр улуустарга. Соҕуруулуу арҕаа улуустарга билигин түүҥҥү өттүгэр 3-2 градус тымныы буолла, күнүһүн 1 уонна 1 градус сылаас буолар. Онтон кэлэр сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 21 17 градус тымныы, күнүһүн 8-5 градус тымныы буолар. Уонна тыал, дьэ бу субуота күн күүстээх тыал, 13-14 миэтэрэлээх сөкүүндэҕэ. Ону таһынан бэндиэнньик күн эмиэ 13-15 миэтэрэлээх. Бу сүрдээх күүстээх тыаллар түһэллэр, бу салгын уларыйыытынан сибээстээн. Ону таһынан хаарбах халыҥа 5-4 сантиметрга тиийдэ. Өймөкөөҥҥө Өймөкөөҥҥө субуота өрөбүл күн түүнүн 101-19 градус тымныы буолар, күнүһүн 10-19 градус тымныы. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүнүн 30-33 градус тымныы, күнүһүн Сүүрбэ 2, 20 градус тымныы болар. Дьэ онно оптуорунньук күнү эмиэ манна күүстээх тыал. Сөкүүндэҕэ 14 миэтэрэлээх, 15 миэтэрэлээх күүстээх тыал, хаарбыт халыҥа 24 сантиметр буолла. Дьааҥы улуустарга билигин эмиэ балайда биллэрдик ылыйда. Ол курдук, суббота өрөбүл күн түүнүн 18 20 градус тымныы, күнүһүн 6-17 градус тымныы. Онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 35-31, күнүһүн 19-11 градус тымныы болар. Уонна манна эмиэ күүстээх тыал бу суббота өрөбүл күн кэтэһиллэр. Манна 11-14 сөкүүндэҕэ миэтэрэлээх тыал түһэрэ күтүллэр. Халыма-Индигир улуустарга. Халыма-Индигир улуустарыгар манна түүҥҥү өттүгэр 10 22 суббота өрөбүлгэ, күнүһүн 6-10 метр 10 градус тымныы болар. Онтон сэрэдэ уонна чэппиэр күн түүнүн 30 25 градус тымныы, күнүһүн 15-10 градус тымныы болар. Дьэ манна эмиэ күүстээх тыаллар түһэллэр. Бу салгын нуориттан сибээстээн токулун тутарга куруутун тыаларар. Манна Орто Халымаҕа, Аллараа Халымаҕа уонна бу Алаһыайга 14-16 сөкүүндэ миэтэрэлээх тыаллар түһэллэр. Онтон өссө Андрюскинаҕа эмиэ мана күүстээх тыал түһэр. Ол курдук сөкүүндэҕэ 11-13 миэтэрэлээх тыал түһэрэ күүтүллэр. Ото хаар халыга манна олох чараас, баара суоҕа 14 сантиметр. Арха Арктика улуустарыгар. Арха Арктика улуустарыгар дьэ билигин бу суббота өлүгө түүҥҥү өттүгэр 9 24 градус тымныы, күнүһүн 16 25 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 26 18, күнүһүн 16 12 градус тымныы буолар. Дьэ онон манна тыал диэн буурха диэн түһэр саамайттан бу сирэ буолар. Онон дьэ бу ордук суббота өрөбүл күннэргэ күүстээх тыаллар түһэллэр. Ол курдук холобура Тиксиигэ, Өлөөҥҥө, Анаабырга 16, сөкүүндэҕэ 16, 17, хороҕор 19 метрэҕэ тиийэ сөкүүндэҕэ метрэлээх күүстээх тыаллар, буурхалар түһэллэр. Манна хаар халыҥа чараас, ол курдук эмиэ баара суоҕа 35 сантиметр. Дьэ, күммүтүгэр булаҕына эмиэ дьэ куһаҕан күннэр диэннэр эмиэ бааллар. Ол бу курдук бу баскыһынньа понедельникка үрдээх куһаҕан күннэр буолаллар. Манна үс бааллаах куһаҕан күн, онон дьэ бука диэн эмиэ ти хаан сүрэх баттааһынна дьоннор маны сэрэнэ сылдьын диэн уонна ордук айанныыр дьоннорго суоппардарга эрэтэбит бу күн сэрэхтээх буолун диэн. Онтон атын атын күннэр үчүгэй күннэр тураллар. Сайдам санаалаах сахам дьоно, саханы саха оҥорон сандаарыппыт, киһини киһи оҥорон килэппит, алтан сэргэн анньааччы, аал уоту уматааччы, күн дьөһөгөй тойон бэттэх көрөн мичиггин, туску. Айыыһыккыт суола арылыннын, иэйиэхсиккит суола тэлэлиннин, аҕыс айыыһыттаргыт аргыстастыннар, сэттэ иэйиэхситтэргит эҥэрдэстиннэр, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыс эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул. Тускул билгэтин, сүбэтин, аматын тускутугар туһаныаххыт диэн бигэ эрэллээхпит. Оннуттан өссө биирдэ сантан этэбин биһиги быһа эпииргэ үлэлиибит. Оннун онтон WhatsApp-ка эмиэ баарбыт. Инньэ гынан оттон солуннаргытын, үчүгэй кэпсээҥҥитин биһиэхэ ыытаарын. Күндү көрөөччүлэрбит, оттон бу үүммүт сааскы хассарда эһиэхэ үрдээх туһалаахтык, туох эрэ кэрэ бэлиэ күнү аҕаллын диэн бигэ эрэнэбит. Оннуттан үлэҕэ барааччылар үлэҕитигэр ситиһиилэри баҕарабыт. Оннуттан бу күн эһиэхэ тугу эрэ уратыны, дьиктини, кэрэни бэлэхтээтин. Оттон биһиги салгыы барабыт, биһиэхэ бу эмиэ истиҥ иһирэх солун кэллэ. Бу маны биһиги тутатына ааҕан иһитиннэрэбит. Таатта улууһун Ытык Күөлүгэр Березка уһуйаан улуу убайбыт Өксөкүлээх Өлөксөй сардаҥалара акция буолан ааста. Бу уһуйаан иһитинэн тэрээһин ыытылынна. Бу манна көрөбүт, дьэ бу Өксөкүлээх Өлөксөйгө анаан-минээн үрдээх үчүгэй тэрээһин буолан ааспыт эбит. Бу курдук оҕолору кыра эрдэхтэриттэн улуу дьоннорбут бааллара, баалларын билэллэрэ олус диэн үчүгэй. Оттон биһиги салгыы элбэх киһи күүтэр, манаһар рубрикатыгар киирэбит, сулустарбыт дьэ тугу кэпсииллэр эбитин истиэххэ. Хой, халтай кэтэһин олорума, үлэҥ үтүө түмүктээх буолара бэйэҕиттэн эрэ тутулуктаах, хамсаннаххына эрэ туох эрэ тахсыаҕа, туораттан ким эрэ көмөтүн күүтүмэ. Оҕус, бу күннэргэ хобу сиби тарҕатааччылартан ыраах сырыт, кинилэртэн сылтаан соччото суох түгэн кэлиэн сөп. Игирэлэр, ким да эн олоххунан салайар бырааба суох, бэйэ чиэһин көмүскүү үөрэн, дьон эппитинэн сылдьыбакка көҥүл буол. Араак, тугу эрэ уларытыаххын баҕараҕын, саҥаны саҕалыырга буола турары арыый уларытарга уолдьаспыт. Кыраттан да саҕалыаххын сөп, холобура, таҥас-сап эбэтэр дьиэҕэ туттуллар мал. Хахай, бүгүн сөбүлээбэт дьыалаҕынан дьарыктаныаххын сөп. Аныгыскыга соччото суох этии киирдэҕинэ тутатына сүбэлэспэт баҕайыта. Дьону хомотуом, туох эрэ диэхтэрэ диэн санаалары ыраах тэйит. Кыыс, бүгүн туппутуҥ барыта тупсуоҕа, санаабытыҥ барыта сатаныаҕа. Саарбахтыыр санаалартан босхолонон, буола турартан сэниэ ылан, холкутук уонна үөрэ-көтө сырыт. Ыйааһын, туох да биричиинэтэ суох барытын устугурда сатыыр курдуккун. Наһаа толкуйга ылларыма уонна барытыттан ньиэрбинэйдээмэ. Скорпион, Бүгүн мунньуллубут үлэни үмүрүтэргэ турбут соруктары ситиһэргэ табыгастаах күн үүммүт. Ол эрэн сүрэҕэлдьээн хаарыан күнү таах көтүтэн кэбиһиэххин сөп. Саамай сүрүнэ саҕалаа, онтон бэйэтэ ситимнэһэн бара туруоҕа. Охчут, соҕотохсуйууттан куттаныма, ардыгар соҕотох сылдьар туох куһаҕаннааҕый? Бэйэҥ бэйэҕин кытта хааллаххына хата санааларгын сааһылыаҥ, өр кэм сатаан быһаарыллыбатах толкуйдартан босхолонуоҥ. Чубуку, наһаа ньоҕой буола сатаама, холустук туттаҥҥын дьону бэйэҕиттэн тэйитэн кэбиһиэххин сөп. Күрүлгэн, бүгүн ситиһии аргыстаныаҥ. Баҕар, үөрүүлээх түгэн кэлэрин кэтэспэккэ сылдьарыҥ буолуо. Ол эрэн дьылҕа эйиэхэ анаан үчүгэй бэлэҕи бэлэмнээбит. Балыктар, үлэҕэ бэйэҥ сатыыргын эрэ ылса сатаа. Сатаабат буоллаххына, атын киһи ылсыбыта ордук. Бэйэ настарыанньатын көтөҕөргө киинэ эбэтэр сериал көмө буолуохтара. Күҥҥүн дуоһуйа атаар. Саха көрдөрөр-иһиттэрэр компания сылын аайы ыытар бырайыагынан Сандал сааһы көрсө диэн улуустарынан айаҥҥа турунан эрэр тиийбит улуустарыгар бастыҥ туруу үлэһиттэри, талба талааннары, онно ииһинэн дьарыктанар дьону кытта көрсөннөр быһа эпииргэ холбонуохтара. Ону тэҥэ баар буолуоҕа медицина үлэһиттэрэ олохтоохторо доруобуйаларын туругун көрөн-истэн сөптөөх сүбэлэри-амалары биэриэхтэрэ. Бу туһунан салгыы сюжекка көрөххө. Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания сылын аайы ыытар «Весна на НВК» бырайыагынан үтүө үгэскэ кубулуйбут улуустарынан айаҥҥа турунар. Ол курдук, кулун тутар хүббэ-хүббэ биирис күннэригэр бастакынан Сандал сааһы Кэбээйи улууһугар көрсөбүт. Манна бастыҥ туруу үлэһиттэри, талба талааннаах мындыр уустары, ситиһиилээх дьону-сэргэни быһа эпииргэ сырдатыахпыт, кэпсиэхпит. Ону сэргэ мэдиссиинэ үлэһиттэрэ олохтоохтор доруобуйаларын туругун көрөн-истэн сөптөөх сүбэлэри-амалары биэриэхтэрэ. Дьэ ол кэннэ нэһилиэнньэни сэргэх ырыа-тойук аргыстаах кэнсиэртэр күүтэллэр. Онон күүтүҥ, сотору Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания эн улуускар. Халҕыы тэттик солуннарбытыгар киирэбит. Саха сиригэр аан дойдутааҕы табаны миинии буолан күрэҕэ буола турар. Бу күрэххэ 13 араас регионтан кэлэннэр Арассыыйаттан, Монголияттан кыттыыны ыллылар. Оттон өссө даҕаны бу табаһыттар идэлэрэ киэн эйгэҕэ тахса турдун. Хотугу аҕыйах санаах норуоппут култуурата, олоҕо-дьаһаҕа сайдара биһигини олус үөрдэр. Оттон доҕордоһуулар норуоттарын дьиэтигэр улуу киһибит Өксөкүлээх Өлөксөй баамытынньыга турда. Бары билэрбит курдук бу кулун тутар 16 күнүгэр улуу киһибит бэлиэ күнэ буолан ааспыта. Оннуттан бу көрөргүт курдук үрдээх үчүгэй баамытынньык турара киһини олус диэн үөрдэр. Оттон бары билэ-көрө сылдьаргыт буолуо саха киинэтэ Оскар кыттыылааҕа буолла. Дойду үрдүк чыпчаалын дабайда, ол эбэтэр Оскар кыттыылааҕа бу убайдыы эдьиий Аргубаевтар Саха сирин чыпчаал наҕараатынан эмиэ наҕараадаланылар. Бу видеоҕа кинилэр саха көрөөччүлэригэр, дьонноругар, сахаларын норуоттарыгар барҕам махталларын эмиэ тиэртилэр. Ити курдук биһиги тэттик солуннарбыт бу манан бүтэллэр. Салгыы биһи судьябытыгар ыалдьыттыы кэллилэр, кэллэм айар кинигэ кыһатын атыы салаатын менеджера Нюргиана Павлова. Дьэ, хайдах кинигэлэр биһиэхэ кэллэрий? Бастатан туран бу сыл үөрэх сыла бүтэн эрэринэн билигин маҥнайгы кылааска киирэр оҕолорго набордары тылаан эрэбит. Ол набордарга бэйэҕит хомуйуоххутун сөп, маннык хоруопкалар бааллар. Бу хоруопкаларга кырачаан үөрэнээччигэ бэлэх диэн. Билигин бу уһуйаан оҕолоро ин уһуйааны бүтэрэн эрэллэр маннык набор подарктылар сөп. Бу холобура манна эбиэххитин сөп уһуйаан оҕотун портфолиотын. Бу портфолиотыгар оҕо бэйэтин туһунан суруйар, тугу үлэлээбиттэрин, ханнык грамоталары ылбытын манна барытын тэһиэххитин сөп. Манна хаартыскаларын угуоххутун сөп. Бу маннык наһаа үчүгэй, маннык халыҥ тахстаах уһуйаан оҕотун портфолиота диэн атыыга бар. Бу нуччалыы уонна сахалыы таххыбыта портфолио дошкольника уонна уһуйаан оҕотун портфолиота диэн ааттаахан. Бу биһиги портфолиобыт Россия үрдүнэн улахан маркетплейстарга хаамай үрдүкү миэстэлэргэ турар атыыга нуччалыы вариана диэххэ сөп. Бу биһиги маркетплейстарга эмиэ барбыт, Озоҥҥа барбыт, Wildberries-ка барбыт, өссө таһынан Детский мир диэн эмиэ улахан сайтаах, ол иһигэр барбыт. Онно бу биһиги таһаарыыларбыт хантан баҕар дьаҥҥыт атын да сыранааттан буоллун, атын да куораттан буоллун хакаастыыллар. Холобура, хаамай өссө биир сүрүн кинигэбиттэн «Неизвестное солнце». Бу кинигэни иһи биһи сайпыттан эмиэ хакаастыаххытын сөп. Биһи официальный сайпыт ayar.ru диэн. Онно бүгүн эрэ анаан эһиэхэ бу наһаа промокод токуйдаатыбыт. Манна көрөххүтүнэ промокод «Новый день» диэн. Саҥа күн диэн. Ону биһи Ол эбэтэр бу саҥа күн диэтэхтэринэ тутатына кинилэргэ скидка чэпчэтии Бу ayar.ru диэн сайтаахпыт же. Аны булаана кинигэ хакаасыхан бар булаха кинигэҕин угаҕын. Корзина онно код диэн бар була. Введите код инни курдук. Оно новый день дигит оччоҕуна 10% чэпчэтиилээх кинигэлэрби барта атыланыахтара. Бу биһи акциябытын биир неделяһыгар ыыттыбыт. Онон баһалста кирен туттун, хакаастан биһи почтанан да ыытабыт атын улуустарга самовывознан да кэлэн ылыаххытын сөп. Уонна биһиги үөһэ икки тыһыынчаттан үөһэ хакаастаатаххытына куорат иһинэн доставкабыт босхо буолар. Уонна ити интернеттарга, маркетплейстарга биһи сүрүн кинигэлэр бит ханнык кинигэлэри хакаастыыр эбиттерин диэн эһиэхэ көрдөрүүгэ аҕаллым. Холобура бу «Мамонт» диэн кинигэни олус сөбүлээн ылаллар. Нуччалыы кинигэ и другие древние Сибири. Олус интэриэһинэй оҕолорго бэлэхтииргэ мамонт туһунан хантан төрүттээхтэрин, хайдах бииттэр бааллар эбитин, хайдах хаамай били маннык били кыракый мамонтенктар им бааллар этэ дии. Ол тустарынан им барта манна сиһилии кэпсээннээх, историялаах олус интэриэһинэй кинигини сэргииллэр. Мегалодон и другие акулы диэн Улахан хит продаж буола турар. Билигин дьэ оҕолор кыдьык кырар дэхтэриттэн те кыылга, сүөлгэ де туохтаах Инник энциклопедиялары, кыыллар инкеннерин сиҥээрэллэр. Ону ти уруһуйа ген баара олус үчүгэй дии. Олус бу уруһуй бөҕөлөөх акула арааһын бартын манна таһаарбыттар диэн интэриэһинэй билэ туохтардаах фактордаах. Ону оҕолор көрө-көрөлөр билэ маннык астыналлар, интэриэһиргиллэр, хэргиллэр бу кинигэ эмиэ атыыга бар маркетплейстарбытыгар уонна өссө манны интэриэһиргиллэр эбит. Бу раскраска по символам диэн хас да маннык көрүҥ бар. Горгульи, бу волшебные птицы диэн самый топ продаж. Маны билилер. Бу волшебные птицы, бу раскраска по символам болар. Манна була символлардаах. Мана курдук раскраска көрдөрүм. Онно кэннигэр хайдах өҥүнэн краскалырын, хайдах символ ханнык өҥ буолар барта бар. Кодунан бар дия. Аха, аны булана биле антистресс инне курдук хабилер эбит. Оны оны краскаларыгар үчүгэй баҕай. Онон сайттан иһи хакаастыаххытын сөп бии ayar.ru диэн главный официальный сайпытыттан хакаастан онно бу промокодунан 10% чэпчэтиини туттуоххутун сөп. Онно билигин ол бу дошкольный набордарга наборы первоклассников диэн ааттыыларса маҥнайгы класска киирэр оҕолорго аналаах набордары биһиги эмиэ коллективный заявкаларга чэпчэтиинэн чэпчэтиилээх ылабыт сакаастары. Онон билигин самай бириэмэтэ хакаастаан бу маннык наһаа үчүгэй бэлэхтэри бэлэх уунаҕыт дия. Ол үчүгэй оннуттан бу үлэ опциянан бу айар кинигэ кыһатыгар билигин туох эрэ акциялар, онтон мынтар буола тураллар. Баҕар тэрээһин буолар буолаары турара буолуо туһунан баһалыста сиһилии. Биһи акцияларбыт эмиэ биле куруутун ыытабыт диэххэ биһиги социальнай ситимнэрбитигэр киэриҥҥит акцияларбытын сиһилии бисиһиэххитин сөп биһи телеграмҥа, ВКонтакте өссө группалаахпыт, WhatsApp группалар эмиэ бааллар. Бу ayar.ru наһаа үчүгэй удобный сайт онно киэриҥҥит хакаас оҥордоххутуна сразу эмиэ онно киирдэххитинэ инники страницатыгар акциялар барта хурулла дьаллар. Ханнык акция буола турара, розыгрыш баҕар буола турара буолуо диэн курдук өссө уруһуй күрэхтэрэ буолааччы оҕолорго анаан диэн курдук үчүгэй бириистэрдээх, бэлэхтэрдээх диэн курдук. Онон киирэҥҥит. Сайттарбытыттан билиэххитин сөп. Онно социальнай скидкалардаахпыт биһиги пенсионердарга 10%, студеннарга уонна многодетным диэн элбэх оҕолоох семьяларга эмиэ чэпчэтии көрүллэр. Онон туһаныаххытын сөп. Өссө UDS диэн программалаахпыт че. Ол UDS-ка эмиэ барбыт. UDS-ка баалларгытын эмиэ билебаннык мунньуоххутун сөп. Онно ол UDS-быт маҕаһыыннарбытыгар бар. Хас куорат маҕаһыыныгар тиийэҕит, онно бу мин UDS-таахпын диэн көрдөрөн тураҥҥыт кинигэлэри ыллаххытына, онно биле накопительный тохтаахчы чаастаах, ону кэрэҥи туһаныаххытын сөп. Бу айар кинигэ кыһатыгар эдэр ыччат төһө сахалыы ааҕар наатыгар? Олох ааҕан эрэллэр диэханыыбын, уонна бытан биле оҕолордоох, ыйын эдэр ыал, ыйын биле кинигэҕин тирэстээх оҕолорун билигин сахалыы үөрэтэ сатыыллар, онон ити үөрэтии кинигэлэрин иһин олус ылаллар. Ону көрдөрүөхпүн баҕарам, бу набор иһигэр маннык курдук наһаа үчүгэй кинигэлэри куоххутун сөп, тылдьыттары, ааҕа үөрэнэбин, дьарыктыыр кинигэлэри эмиэ маннык укаҥҥыт наборга бэлэхтиэххитин сөп. Олус үчүгэй. Чэ, онно маннык да курдук айар кинигэ кыһата өссө даҕаны сахалыы төрөөбүт тылынан кинигэтин өссө таһара турдун, эдэр ыччаппыттан эдэр эрдэхтэриттэн, оҕолорбут эмиэ кыра эрдэхтэриттэн сахалыы ааҕа үөрэннилэр. Оттон бүгүн студиябытыгар ыалдьытыы кэлбиккэр барҕа махтал. Салгыы кылгас сохтобул. Нөмүгүтээҕи килиэби оҥорор завод Саха сирин олохтоохторун доруобуйаларын туругун бөҕөргөтөр сыалтан саҥа олус туһалаах Д витаминнээх килиэби таһаарда. Бу килиэп эпидемиологияҕа уонна гигиенаҕа киинин лабораториятыгар анал чинчийиини ааспытын түмүгэр буһан тахсыбыт килиэпкэ Д витамини нуормаҕа эппиэттиир састааба баара быһаарыллыбыта. Он таһынан бу курдук килиэпкэ эбии магний, железо уонна фиолевай кислота баар буолан Д витаминин иҥэмтиэлээх буоларыгар туһалыыллар. Д витаминнээх килиэп атыыга тахсан турар, онон хас биирдии ыал доруобуйаҕытын көрүнэн туһалаах килиэби ылар буолуҥ диэн сүбэлиэ этибит. Эти курдук оттон кыдьык доруобуйаҕытын тупсарар курдук маннык килиэби эмиэ сиэххитин сөп. Оннуттан салгыы өрөспүүбүлүкэбит сүрүн холуннарын истиэххэ. Сонуну салгыыбын. Дьокуускайга ыытыллар норуоттар икки ардыларынааҕы научно-практическай конференцияҕа онкогинекология салаатыгар дойду сүүстэн тахса научнай эксперэ уонна исписэлииһэ биир сиргэ муһунна. Тэрээһин сүрүн тиэмэтэ кыра нэһилиэнньэлээх сиргэ дьахталларга онкологическай көмөнү тэрийии. Конференция РСФСР үтүөлээх бырааһа тустаах сулууспа бэтэрээнэ, онкология салаатыгар республика үтүөлээх специалиһэ Люция Ларионоваҕа ананар. Санатан эттэххэ, бэҕэһээ конференция чэрчитинэн федеральнай специалистэр маастар-кылаастары ыыппыттара. Оттон ааспыт күн наука үлэһиттэрэ ыҥырыллыбыт ыалдьыттар уонна онкологтар бэйэлэрин уопуттарын үллэһиннилэр уонна көрсүһүү түмүгүнэн резолюция ылыннылар. Бүгүн биһиэхэ конференциябытыгар дьэ биһи бу онкогинекология облаһыгар хайдах хаҥа эмтээһиннэр баалларый, хайдах эмтиэхтээхпитий, ону барытын кэпсиэхтээхтэр. Биллэн турар, бу барыта үрдээх улахан суолталаах. Тоҕо диэтэххэ, биһиэхэ быйыл күһүн саҥа центрга киириэхтээхпит уонна онкогинекологическай сулууспа хайдыытыгар биллэн турар улахан төһүү буолуоҕа. Өксөкүлээх Өлөксөй төрөөбүт күнүн көрсө Өксөкүлээх сардаҥата диэн республика үрдүнэн акция саҕаланна. Тэрээһини Алексей Елисеевич төрөөбүт сиригэр Тааттаҕа астылар. Саха сирин бастакы президенэ, судаарыстыбаннай сүбэһит Михаил Николаев көҕүлээһинэн саха литературатын төрүттээбит улуу киһибитигэр аналлаах Өктөмҥө общественность буонньаҕа буолан ааста. Санатабын Өксөкүлэ Өлөксөй саҕалартан аан бастакытынан наука сыаннаах араас арыйыылары оҥорбута. Ол курдук кини үлэлэригэр бөлүһүөктүү анаараннааһыннары уонна саха дьонун дириҥ толкуйун өрүттэрин ырытыытын көрүөххэ сөп. Кулаковскай ааты хуола тиллиитэ бу саха норуотун бүттүүнүн героизма буолар. Саха норуота үгүс көлүөнэ дьонноро Платон Ойуунскайтан саҕалаан, Суорун Омоллоохтон саҕалаан, Семен Петрович Данилов таахтан саҕалаан, күн диэри Наталья Ивановна Харлампьева биһи союзун салайар председателбиттэн тиийэ күн бүгүнүгэр диэри Гаврил Андросов иһин курдук дьону бары түмэн Кулаковскай туһунан дьоҥҥо эргэ иһин сөбүгэр информацияны уонна дьон-сэргэ тутуһарын оҥордубут дии саныыбын. Икки сыллааҕытаҕа үлэҕэ киирбит Бэрдьигэстээх киинигэр турар Эйэ скверигэр олохтоохтор бука бары дьыл хайа да кэмигэр сөбүлээн сынньанар сирдэрэ буолла. Сааскылаан күннэргэ оҕо аймах сибиэһэй көй салгыҥа дуоһубуйа онньууругар аналлаах сырылыыр сир баар буолла. Инники сылларга нэһилиэккэ анал сырылыыр сир суоҕа, ону өйдөөн олохтоох дьаһалта уонна ыччат культураҕа спорка ааҕыныстыбата кырачааннарга сандал сааһы көрсө бэртээхэй бэлэҕи оҥордо. 4 метр кэтиттээх 12 метр уһуннаах сырылыыр сиргэ күннэтэ оҕолор кэлэн дуоһуйа оонньууллар. Бу инники сылларга буоллаҕына оҕолор сырылыыр сирдэрэ диэн анаммыт суох этэ. Ол иһин ити оҕолор даамбаҕа баран суол кырыытынааҕы туоххайын сырыылыыллар этэ. Ону ол бобуллубутунан хайааммыт учуоттаан биһиги бу сүбэлэһэн баран бу сыыр оҥоттордубут. Онно инникитин даҕаны оттон ылаайы сыырбыт оҥоруохпут диэн баҕа санаалаахпыт. Оскуола кэнниттэн биһиги манна онньуу кэлэр табаарыспынаан онно наһаа үчүгэй. Субучааска сонуммут итинник ситиһилээх күнү баҕарабын көрсүөххэ диэри. Волейбол Бүлүү куоратыгар РСФСР үөрэхтээһинин туйгуна, Арассыыйа үлэ бэтэрээнэ 18 спорт маастарын киэн эйгэҕэ таһаарбыт хас да көлүөнэ оҕону спортка угуйбут учуутала Василий Николаев аатыгар волейбол икки күннээх республика таһымнаах аһаҕас турнир буолан ааста. Бу туһунан салгыы кэлэр сюжетка көрөххө. Аҕабыт физкультура учуутала этэ, онно ситиһиитэ элбэх, оҕолоро элбэх, студеннара, учениктара улахан 18 маастар бар, ол кини иитэн таһаарбыт оҕолоруттан. Бу пандемия буолан икки сылы күрэхтэһии буолбатаҕа. Онтон бу демия хаалааттыбыт. Бу быйыл буолбут өссө ВПК юбилейигэр хибээстээн, сүүс сааһыгар хибээстээн эмиэ бу кыттыһыннардыбыт уонна столетию движения Якутии, физкультура движения Якутии бу кыттыһыннардыбыт. Ону кытта бу открытый республиканский буолан иҥараас команда баа кэллэ. Ыраах ирдэртэн Таатта, Уус Алдан, Сунтаар, Кэбээйи, Бүлүү командалары уонна мунньустаммыт уопсайа 26 команда буолла. Санатан этэр эбит буоллахха, маннык күрэх 2013 сылтан ахсыс төгүлүн ыытылынна. Эр дьоҥҥо бастакы миэстэни Таатта улууһа, иккис миэстэни Бүлүү колледжа, үһүс миэстэни Дьокуускай куораттан Кэбээйи хамаандата буоллулар. Онтон дьахталларга бастакы миэстэни Дьокуускайдааҕы ХИФУ, иккис миэстэни Дьокуускайдааҕы АГАТУ, үһүс миэстэни Уус Алдан улуустар ыллылар. Маны тэҥэ бастыҥ оонньооччуларга анал сыаналаах бириистэри туттардылар. Тэрийэр бөлөх Василий Николаев дьиэ кэргэнэ спорка угуйбут үөрэнээччилэрэ күрэх инникитин ыытылла туруо диэн баҕа санаалаахтар. Саҥа күҥҥэ Бүлүүттэн Алексей Захаров, Иннокентий Колесов. Оттон күндү көрөөччүлэрбит бары билэргит курдук муус устар диэн үрдүк таһымнаах бэстибээл буолаары турар. Ол чэрчитинэн оҕо медиа форума эмиэ буолуохтаах. Ол туһунан бу биһиэхэ сиһилии кэпсии кэллэ. Кэскил оҕо бэчээтин кыһатын салайааччыта Ольга Семенова. Үтүө хассардына. Дьэ, бу тэрээһиҥҥэ туһунан сиһилии. Отон бу тэрээһиҥҥэ биһиги оҕолору улуустартан ыҥырабыт. Улуустарга биһиэхэ 158 медиацентрдаахпыт. Биһигини кытта ыкса үлэлэһэр. Итиннэ оҕолор контент араас көрүҥүн оҥороллор, текстан саҕалаан видеоҕа диэри. Бу оҕолортон биһиги сүүмэрдээн барыта балтараа сүүс хайаапкаттан элбэх хайаапканы хомуйан бараммыт. Бу форумҥа биһиэхэ 110 оҕо кэлиэҕэ. 110 оҕо кэлиэҕэ, ону таһынан кинилэр халайааччылара эмиэ кэлиэхтэрэ. Онон барыта биһиги бу форумҥа үс-үсчэкэ киһини күүтэбит. Оҕолор бу кулун тутар хүрбэ биир күнүгэр Дьокуускай куораты булуохтара. Уоннаттан муус устар буолар күннэригэр биһиги республикатааҕы таһым финалын оҥоруохпут. Манна оҕолор хамаанданан үлэлиэхтэрэ уонна бэйэлэрин техническэй заданиеларынан проекттар оҥоруохтара. Биллэн турарыттан бу фестиваль буолара биһиэхэ төһүү күүс буолла. Быйыл бу маннык хабааннаах форума оҥорорбутугар тоҕо диэтэххэ биһиги урут бэйэбит история кэрэһэлииринэн урут уруккаттан республикаҕа суруйар дьоҕурдаах оҕолору мунньар этибит. Онуттан бу НВК иһинэн үлэлээбит Хотугу сулус телерадиоакадемия эмиэ ити үлэни үчүгэй баҕайытык ыытан кэлбитэ. Онон республикаҕа бу маннык опыт баар. Ол гынан баран кэнники кэмнэргэ бу маннык оҕолору кытта үлэлээһин ситимэ хайдах эрэ симэлийэ быһыытыйбытын кэнниттэн биһиги түөрт сыллааҕыттан саҕалаан бу үлэни хөргүтэн уонна олохтоохтук уонна тиһиктээхтик ыытарга кыһаллабыт. Ол түмүгэр бу быйыл биһиэхэ информационнай обществоны сайыннарар государственный программа чэрчитинэн бу 158 медиацентры оскуолаларга үөрэх министерствотын кытта куолаан тэрийэр кыахтанныбыт. Олус үчүгэй. Ото бу хас оҕо сайаапка биэрдэ диэтигитий сүүстэн тахха? Балтараа сүүстэн тахха оҕо сайаапка биэрбитэ. Этиннэ биһиги биллэн турар саастарынан нардаабыппыт. Бу 12-титтэн улахан саастаах оҕолор бу конкурска кыттыбыттара. Онно кыттар кыттыбыттара диэн биһиэхэ кинилэр бэйэлэрэ оҥорбут информационнай сырьеларын ыыталлар. Биһиги онон бу оҕо туохха дьоҕурдааҕын уонна туохха кыахтааҕын сыаналыыбыт. Хас хайысха баар манна бу туохха кытталларыгар? Форум кыттааччыларыгар биһиги техническэй заданиены тиэрдэрбитигэр оҕо хуруйар дьоҕурун көрөбүт, оҕо бырайыагы тарҕатар дьоҕурун көрөбүт, оҕо видеоҕа устар ньымалары төһө баһылаабытын көрөбүт, монтажтыыр ньымалары төһө баһылаабытын көрөбүт, уруһуйдуур кыахтааҕын көрөбүт уонна бу уруһуйун хамсатар кыахтааҕын көрөбүт. Биллэн турар, оттон бу оҕолорго режиссура бастакы навыктарын эмиэ биһиги тиэрдэбит. Бу маны үөрэтэргэ биһиги үөрэх үлэһиттэрин идэлэрин үрдэтэр институту кытта биир сыл устата үс аҥаар тыһыынчаттан тахса педагогу үөрэппиппит. Бу педагогтар бары үөрэммит мастер-класстаргар уонна курстаргар олоҕуран дьиэтээҕи үлэлэри толорбуттара. Ити түмүгүнэн биһиги бу 105 оскуолаҕа халааччылары талбыппыт. Онон оҕолору кытта бу тиһигин быспакка үлэлэһэр дьонноннубут. Онуттан биллэн турар хас биирдии бырайыакка, программаҕа курдук кыайбакка туоруур дьоннор эмиэ бааллар. Онон бу туоруур холору түбэлтэлэригэр биһиги ол үөрэппит үс аҥаар тыһыынча дьоммутуттан эмиэ эбии талан иһэбит. Ол үчүгэй хайысхалары эттигитти. Инне холору биирдии оҕо биир хайысхаҕа кыттар дуу эбэтэр барытыгар? Биирдии оҕо биирдии хайысхаҕа кыттар. Барыта бу 110 оҕо иһигэр командалар бааллар. Ити биһиги оҕолору сосновой борга аҕаларбыт быһыытынан итилэр академия диэн ааттаныахтара. Ол биир академия иһигэр икки студия баар буолар. Ол үчүгэй. Ханнык хайысхаҕа элбэх быдан элбэх хайаапка кэлэ сытарый? Биһиги эрдэттэн бэлэмнэммиппит быһыытынан хас биирдии медиацентрга ити хайысхаларга оҕолору эрдэттэн бу күһүҥҥэттэн үөрэтэ дии ол иһин буоллаҕына хайаапка улаханнык халбаҥнаабат. Ол гынан баран оттон билэрин курдук тыл проблемата бар, тыл кыһалҕата, онно хақалыы хуруйар оҕо ахсаана күн-түүн намтыы турар диэн бэлиэтиибит хомойуох иһин, ол иһин биһиги бу форумҥа итиннэ хүрүн болҕомтону уурбуппут. Холобура ити проект көбүскүүллэр диэтигитти не баты төрөөбүт тылынан барар да? Бу араас тылынан барар. Араас тылынан биһиги бэшээппит кыһатыгар биэс периодическай изданиен таһаарабыт. Итиннэ оҕолор нуччалыы хахалыы тылынан хуруйаллар. Уонна биир Россия эргимтэтигэр туһаайыллыбыт оҕо наукатынан дьарыктанар Юность Севера арктические идеи диэн журналбытыгар оҕолор английскайды тылынан эмиэ хуруйаллар. Биир кыйылаах бар болар, эбитер направленияларынан кыйылаах. Команданан кыйылаах болар, олата биир направленияға биир кайысқаға биир оҕо кыйыр. Биир оҕо кыйыр. Оттон манна сүрүн биэрейхэ туох боларый? Биһиги призовой фондабытын эмиэ толкуйдаабыппыт. Оҕолор бэйэлэрин үлэлиир ньымаларын тупсаралларыгар, хайылнаралларыгар анаан, манна техника ылалларыгар сертификаттары бэлэмнээбиппит. Алыс үчүгэй, оттон Ольга Еха барга мактал болун бүгүн студиябытыгар кэлэн бу медиа форум оҕолорганан муусустар үрдүк таһымнаах фестиваль чэрчитинэн болар булаа дии. Бу маннык курдук өссө элбэх оҕо бэйэтин кыаҕын, ис туругун маннык арына турарыгар оттон баҕарабыт. Оннотон бу фестивальгит форумҥут үрдүк таһымҥа аастын диэн баҕа санаабын этэбит. Отто күндү көрөөччүлэрбит биһиги кылгас тохтобулга баракка. Күндү көрөөччүлэрбит, оттон быйыл педагог уонна уһуйааччы сыла буоларын бары бэккэ диэн билэҕит. Ол чэрчитинэн эһиэхэ анаан идэлэригэр бэриниилээх үлэлии сылдьар учууталлары сырдатабыт. Биир оннук холобурунан буолар Ольга Ильинична Дьячковская уонна Тамара Евгеньевна Николаевна буолаллар. Кинилэр тустарынан кэлэр материалга сиһилии көрүөххэ. Ольга Ильинична Дьячковская Уус Маайа улууһун Күп орто оскуолатыгар алын кылаас учууталынан 1989 сыллаахтан үлэлиир. Уопуттаах аҕа учуутал буоларын быһыытынан эдэр кэллиэгэлэригэр күүс-көмө өйөбүл буолар. Кини үөрэнээччитэ Тамара Евгеньевна Николаева эмиэ алын кылаас учуутала, хайыы үйэ үлэлээбитэ бэһис сыла. Учуутал диэн уһуйааччы буолар. Мин аныырбынан кини туохха барытыгар үтүөҕэ, кэрэҕэ, сырдыкка уһуйааччы буолар уонна бэйэтинэн холобур буолуохтаах кини. Мин билигин бу бэйэм үөрэппит оҕобун кытта тэҥҥэ биир оскуолаҕа үлэлиирбинэн киэн туттабын. Мин киниттэн элбэххэ үөрэнэбин. Кини эдэр киһи буоларын быһыытынан элбэҕи билэр, саҥа технологиялары баһылаабыт. Онон иккиэн бэйэ-бэйэбитин ситэрсиһэбит. Билигин олох сүрдээх түргэн, саҥа сайдыы, саҥа идея. Онон билиҥҥи учуутал мобильнай буолуохтаах, олоҕу кытта тэҥҥэ үлэлиэхтээх, барсыахтаах. Эдэр учуутал Тамара Евгеньевна бэйэтин идэтигэр олус бэриниилээх уонна аныгы көрүүлээх. Кэми кытта тэҥҥэ хаамсар билиҥҥи кэм уһуйааччытыгар эппиэтинэс улахан, диэн санаатын үллэстэр. Билигин уопсайынан оҕолору маннык интерес тардарга сүрдээх ыарахан да бэйэлэрэ уже игин араас өттүттэн уже сайдыылаах оҕолор олох аныгы оҕолор диэх курдук ол иһин учуутал уопсайынан кинилэртээҕэр сүүс төгүл олох билиилээх көрүүлээх буолуохтаах аныгы технологияларынан ИКТ технологияларын үксүн туттан оҕолорго интэриэс тардан оҕолору интэриэһиргэтэн үөрэтэн бэйэлэрэ үөрэниэхтэрин баҕаралларын курдук оҥоруон наада бу эдэр учууталлар. Эн бэйэҥ үөрэппит учууталгын кытта билигин кэллиэгэ буолаҕыт дии. Дьэ оннук буолар хайдах эбитий? Да, ото бэйэм бэйэбин үөрэппит учуутал буолан олох наһаа үчүгэй киһи кыбыстыбакка хайаабакка чугаһаан сүбэ-ама ыйытаан уроктарбар киирэн көрөн көмөлөһөн олох наһаа үчүгэй бу чугас киһим буолан олох хаһан баҕар эрийэн бу манна ыарахаттым диэн бу манна хайдах оҕону бу түбэлтэҕэ туох эрэ түбэлтэ буоллаҕына хайдах бу түбэлтэҕэ оҕону кытта кэпсэтэрбин, төрөппүттэри кытта эмиэ үксүн оруол онно оонньуур дии, эмиэ хайдах кэпсэтэбин диэн ыйытарга, сүбэ-ама ыларга наһаа үчүгэй. Учуутал дьоло диэн тугуй? Учуутал дьоло диэн ото оҕо, оҕо ситиһиитэ, оҕо сайдыыта, оҕо билии ылара буолар буолла. Учуутал уонна үөрэнээччи икки көлүөнэ күүһэ туохха да тэҥнэммэт. Күп орто оскуолатын учууталларыгар өссө да ситиһиини баҕарабыт. Аскалон Семенов, Александр Калмогоров, Саҥа күн, Уус Маайа. Нөмүгүдээҕи килиэби оҥорор хобуот Саха сирин олохтоохторун доруобуйаларын туругун туһугар саҥа олус туһалаах д витаминнээх килиэби оҥорон таһаарда. Бу килиэп гигиенаҕа лабораториятыгар анал чинчийиини ааспытын түмүгэр састааба чинчийиини ааспыта. Ону таһынан бу килиэпкэ эбии магний, железо уонна фиолевай кислота баар буолан Д витаминин иҥэмтиэлээх буоларыгар туһалыыр Д витаминнээх килиэп атыыга тахсан турар. Онон хас биирдии ыал доруобуйатын көрүнэригэр туһалаах килиэп баар буолара киһини үөрдэр. Оттон кулун тутар сүрбэ түөт күнүгэр Сэргэлээх уоттар култуура киинигэр тыыннаах дорҕоон биэрии уон сылын бэлиэтиир бу туһунан кэлэр материалга сиһилии көрүөххэ. Там никто никто не приходит, там типа, там пауза такая. Один так дополнительный. Музыканнар инструменнарын настройкалаан, бэлэмнээн баран, музыка алыптаах эйгэтигэр баар буола түһэллэр. Бу манна кырдьык даҕаны тыыннаах, ураты, киһи этигэр-хааныгар курдаттыы киирэр дорҕооннор тахсаллар. Бу барыта тыыннаах дорҕоон биэрии уон сыллаах улахан кэнсиэригэр бэлэмнэнии буолар. Уон сыл ыннараа өттүгэр маҥнайгы биэрии тахсаат да истээччи сүрэҕин сүүйбүтэ, биһирэбилин ылбыта. Үтө киэнэн Сахабыт сирэ тыыннаах дорҕоон үлэтин саҕалыы... Бу биэрии солбуллубат ыытааччыларынан буолаллар Иван Тарасов уонна Марфа Пермякова. Бары билэрбит курдук, бу 10 сыл устата бу устуудьуйаҕа Сахабыт сирин араас муннуктарыттан ураты талааннаах ырыаһыттар, композитордар, ырыа ааптардара кэлэн истээччилэргэ бэйэлэрин айымньыларын бэлэх ууммуттара. Билигин сахабыт эстрадатын биллэр артыыстара концерга кыттаары бэлэмнэнэ сылдьаллар. Саха самай дьиҥнээх, самай куоластаах артыыстара бу проекка кытталлар. Манна үлүбээй киһи мээнэ кыттыбат, тоойо билигин эстрада хайысхата сүрдээх киэҥ буолла дии. Ол иһин буоллаҕына манна дьиҥнээхтии ыллыыр үөрэхтээх, хайдар чугас соҕус эйгэлээх артыыстар манна кытталлар. Ол иһин тимиэ хүдэ сүгэ интерес үөскэтэр. Оннуттан мин баҕа санаам диэн бу тыыннаах доҕуһуол концеригэр дьон-сэргэ кэлэн дуоһуйууну ылыаҕа дии саныыбын. Олохтутан олорон көрөн, үчүгэй дьиҥнээх музыканы истэн, дьиҥнээх үчүгэй куоластары истэн, ол иһин мин көрөөччүлэри, сахам дьонун бу үчүгэй концерга, тыыннаах доҕуһуол концеригэр кэлэн сынньанан, астынан, бу салгыҥҥа уйдаран ааһаргытыгар баҕарабын. Олох устун санаа кынаттанан, үрүҥ күллэр уутары ойуттарбын. Чөккөйүм оккоттум мин ойуттоҕум, үрдүк сиэрин өрүкүтэ көтүтүөҕүм. Уһун солбар Бу тыыннаах дорҕоон биэриигэ сүрүн музыканнар Иннокентий Готовцев, Михаил Петертов уонна Егор Ефимов. Кинилэр баар буоланнар, кинилэр үчүгэйдик таһымнаахтык оонньуур буоланнар, ырыһыттар ыллыахтарын, тойуохтарын баҕараллар. Тойохына бу эт куостан ыллылар буолла бу передачаҕа. Ол иһин кинилэри көрөн туран, кинилэр ырыаны хайдах оонньуулларын маннык биир эйгэни тураннар ыллыыр наһаа үчүгэй. Ол иһин уонна бу тыыннаах дорҕоон көрөөччү биһирэбилин ылла диэххэ наада. Туох баар Сахабыт Республикатын бартын, туох баар муннугуттан бартан көрөллөр, сэргииллэр, кэтэһэллэр. Ол иһин даҕаны быйыл бу кырдьык бу тыыннаах дорҕоон төрүттэммитэ 10 сыла буоллаҕа дии. Ону түгэнин туһанан тыыннаах дорҕоону эҕэрдэлиэм этэ 10 сылынан. Эфиргэ Онон күндү көрөөччүлэр кулун тутар хүрбэтүөт күнүгэр Сэргэлээх уоттара култуура киинигэр киэһэ 5 уонна 8 чаастан тыыннаах дорҕоон уонна тыыннаах доҕуһуол эйгэтигэр киирэн дуоһуйа сынньаныҥ диэн ыҥырабыт. Станислав Федоров, Андрей Асекритов, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбит, олох дьаһах коммунальнай хаһаайыстыба уонна энергетика министерствотын үбүлүөйдээх сыла. Оннотон бүгүн биһиэхэ студиябытыгар ыалдьыттыы кэллэ олох дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбатын энергетика министрин бастакы солбуйааччыта Виктор Дмитриевич Романов. Үтүө садана. Дьэ бу министерство тэриллиитин историятын көрөөччүлэрбитигэр баалыста кэпсиэххит. Коммунальнай хаһаайыстыба Саха сиригэр уопсайынан тэриллиитэ губернатор Иван Иванович Крафт саҕаттан хааллар, 1912 сылтан. Онно бастакынан водокачка тутуллар, 30 сылларга Народный комиссариат тэриллэр, онно бастакынан бу сахалартан Ананий Конович Андреев бастакы үрдүк үөрэхтээх инженер-энергетик үлэтин саҕалыыр. Ананан 46 сыллаахха сэрии кэнниттэн министерство, коммунальнай хаһаайыстыба министерствота тэриллэн Дьокуускай куоракка күүстээх былааннар, изысканиялар, проекттар оҥоһуллар 72 сылларга, 74 сылларга ити Дьокуускайбыт бастакы улахан водозабора тутуллар, канализация үөскүүр. Онтон хомойуох иһин 90 сыллар буолбуттарыгар үп-харчы кырыымчык кэмнэри үөскээбиттэригэр, онто уларыйыылар киирэллэригэр 93 сыллаахха Сахабыт Республикатын президенин ыйааҕынан 93 сыллаахха комитет тэриллэр, коммунальнай хаһаайыстыба энергетика комитета. 95 сыллаахха буоллаҕына комитеппыт госкомитекка кубулуйар. Оннуттан туохха ити 90 сыллар кэмнэрэ дьайан хочуолунайдар коммунальнай хаһаайыстыба айгыраан, үп кырыымчыгыт таһылтаан дойду үрдүнэн уопсайынан 97 сыллаахха концепция ылыллар. Бу коммунальнай хаһаайыстыбаны уларытыыга диэн. Ол концепция чэрчитинэн бу республикабытыгар эмиэ 97 сыллаахха сөптөөх концепция ылыллар. Ол концепция уланы коммунальный қасына хаңардарга хаңалы күштәк үләне канада, онна осанан улартыны келдери канада. Тоғата ген рух качондар қаз биддин муниципальное образование хаджуттара, муниципальный теллилерге, onun толорты хылтан управление халта теллен нада ден. Инне президент, республика президенты яғына неме кулун тутар алты күнүгөр, 1996 сыллаха олар же коммунальный хозяйство энергетика министерствота терилдер. Ол курдук хүббе сыл үлелән бу келді, оннаттан ти күстәх улар йылар буллан ти 93 2003 жыллаха булалар, ол үлетүмүгүнен ти губжук хатериллер, әлбәх улар йылар кереннер дәти бу коммунальный хозяйство үле күскә алган. Отон бу же битеһек сылларга туох ситихи туга кепсиэх катате. Бу битеһек атта бу 5 сыл кечиктә көрдө хавллагана тауон сетте хочолна тутуллан 360 тақа мегаваттах кымталах ага 300 тақа километр уһитиме итити олар ян хаңардылдан үле болла хетте тыһынча кәлиңе чаһына же итити системетер холбонон олар олар оннаттан бу битеһе кылларга 5 сылларга күстәк оле унан качыга бара турар иннегенен табы икки водочная станция лөхмә Покровскайга килбите билин алта бек бу муниципальный теллеге тутулла турар билерге куддук 19 сыллааққа бөҕү жаһанарга улар күүрен турар иннеме күстәк оле бара турар бу Жукускай бу полигона быйыл кириэхтээх бөҕү харайар полигон эми улахан объект оны тэҥҥэ мусороперегрузочная станция ти бөҕү наадыр станция үлэҕэ кириэхтээх муниципальный терилилерге проектирование ме бола турар энергосервисный контракторга сетиви тәлбәх энергетика объекттері сетиви тәлбәх оттан кәпсәдәхына бу 5 сылдыгыр солталах тух үле ба булды. Олус үчүгэй. Оттон жа бу Виктор Дмитриевич бүгүн студиябытыгар кэлэҥҥи тыгалдьытаабытыгар барҕа махталбын тиэрдэбин. Оннотон күндү көрөөччүлэр бит бүгүн биһигини кытта бирге-бирге буолбуктугар барҕа махталбын тиэрдэбин. Оннотон салгыы бу биһигини Майя Сергина эрэтэбин диэн ырыанан эҕэрдэлиир. Эйгин таптамын, сүрәхпин сүйтеремин, Сулустақ кеғі, соғытоқ жарбаябын, Ырыбын ылыбын, эйехе аныбын, Истерин болоден эренебин. Көтеллер дорғоннор, даялар саналар, Ираққа тиеннери кепсиллер кенилер, Болуқтақ түгені түркететтен берелер, Энкелер кемин тиететелер. Көтеллер дорғоннор, даялар саналар, Ираққа тиеннери кепсиллер кенилер, Болуқтақ түгені түркететтен берелер, Энкелер кемин тиететелер. Берт кылгас да кемге, ол жекти түгенге, Соһуччу көрсүй, йөрүбүн үксәте, Ыры бар эреннен, сүрәхпин